Вӑрман хӗрринче юман каш кашлать. Юман айӗнче йӗкелӗ ташлать. Йӗкелӗ ташлать тымар ярасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Уйра юр каять, шыва ҫаврӑнать, Тӑван таврана тӑри таврӑнать. Тӑри таврӑнать йышне хушасшӑн, Йышне хушасшӑн, йӑхне тӑсасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Ҫурхи улӑхра чечек ҫурӑлать, Чечек чечеке савса пуҫ таять. Савса пуҫ таять, пӗрле юрласшӑн, Этем пурнӑҫне хитре тӑвасшӑн, Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Алран кайми аки-сухи, Асран кайми атти-анни, Юрлас килет пуҫ тайса, Чӑваш ҫӗрне мухтаса. Чӑваш Республикинчи культура училищин юрӑпа ташӑ ансамблӗ «Савӑнӑҫ». Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, хисеплӗ куракансем, чӑвашлӑха чунтан юратакансем. Салам сире, хисеплӗ тусӑмӑрсем! Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе Чӑваш Республикин Культура министерстви пулӑшнипе Раҫҫей Федерацийӗн регионсем хушшинче ҫулран ҫулах Чӑваш пики конкурс иртет. Тӑххӑрмӗш хут иртекен ҫак паллӑ конкурсра Самара, Саратов облаҫӗнчен, Тутар Пушкӑрт Республикинчен килнӗ пикесемпе пӗрлех Чӑваш Республикинчи тӗрлӗ ял-хуласенчен килнӗ пикесем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Кӑҫал иртекен Чӑваш пики конкурса Раҫҫейре литература, Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулталӑкӗ тата Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 70 ҫулне халласа ирттеретпӗр. Чӑваш вӑйӗ тӑванлӑхра, чӑваш вӑйӗ ҫыруллӑхра, чӑваш ю вӑйӗ туслӑхра, чӑваш вӑйӗ юрӑ ташӑра. Тӑван халӑхӑн вӑйне чӑваш хӗрарӑмӗ упрать, аталантарать. Чӑваш хӗрарӑмӗ, чӑваш пики, эсӗ чӑван ҫӗршывӑн тыткӑчи, эсӗ чӑваш ҫӗршывӗн ҫирӗплӗхӗ, эсӗ чӑваш ҫӗршывӗн тыткӑчи тата тӗрекӗ. Чӑнах та, чӑваш пикин хастарлӑхӗ, пултарулӑхӗ, ӑсӗ, илемӗ, чӑваш халӑхӗн малашлӑхӗ, унӑн туслӑхӗ тата хӑвачӗ пулса тӑрать. Чӑваш пики конкурса хутшӑнакан чи ҫепӗҫ, сӑпайлӑ, хастар та пултаруллӑ чӑваш хӗрӗсем пилӗк номинацинче хӑйсен илемлӗхне тата пуянлӑхне кӑтартӗҫ. Апла пулсан вӑхӑта тӑсар мар сцена ҫине паянхи конкурсанткӑсене хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер. Чӑваш пики Елчӗк районӗ. Диана Соснова. Чӑваш пики Йӗпреҫ районӗ Анжела Анисимова. Чӑваш пики Тутарстан Республики Карина Григорьева. Чӑваш пики Шупашкар районӗ Анна Кириллова. Чӑваш пики Куславкка районӗ Елизавета Сергеева. Чӑваш пики Канаш хули Ольга Зайцева. Чӑваш пики Тӑвай районӗ Анастасия Гурьева. Чӑваш пики Патӑрьел районӗ Мария Самделова. Чӑваш пики Вӑрнар районӗ Олеся Никитина. Чӑваш пики Комсомольски районӗ Диана Карпова. Чӑваш пики Ҫӗрпӳ районӗ Марина Арсентьева. Чӑваш пики Элӗк районӗ Инесса Шашкина. пики Красноармейски районӗ Анна Васильева. Чӑваш пики Сӗнтӗрвӑрри районӗ Ксения Федотова. Чӑваш пики Муркаш районӗ Виктория Тихонова. Чӑваш пики Етӗрне районӗ Анастасия Матвеева. Чӑваш пики Чӗмпӗр облаҫӗ Наталья Портнова. Чӑваш пики Хӗрлӗ Чутай районӗ Ирина Романова. Халӗ вара Раҫҫей Федерацийӗн регионсен хушшинчи Чӑваш пики конкурса уҫма сцена ҫине Чӑваш наци конгресӗн президентне, Чӑваш патшалӑх канашӗн депутатне Николай Федорович Угаслова сцена ҫине хӑпарма тӑвӑллӑ алӑ ҫупса йыхравлатпӑр. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ туссем, хаклӑ хӑнасем. Чӑнах та пирӗн паян питӗ савӑнӑҫлӑ кун. Чӑваш пики конкурсӗ, тӑххӑрмӗш конкурсӗ паян финалӗ пулать. Вот чӑваш пикисене курсан чӑнах та чун савӑнать. Вӗсем чӑвашӑн пуласлӑхӗсем. Чӑвашлӑхӑн чӑнах та ӗнтӗ пуласлӑхӗ эпӗ шутлатӑп малалла тесе. Чӑваш наци конгресӗнче тӗп тӗллевӗ чӑвашлӑха малалла ҫӗклесе ярасси тата уйрӑмах тӗп тӗллевсенчен пӗри хамӑрӑн культурӑна, чӑваш культурине малалла ҫӗклесси, хамӑрӑн атте-анне, мӑн асаттесен, асаттесен йӑлисене тытса пырасси. Ҫавӑнпа вара тата тепӗр тӗллевӗ мӗнпур чӑвашсене пӗрлештересси, чӑмӑртанасси. Ҫак конкурссем те ҫав ӗҫсене тума вӗсем пулӑшса пыраҫҫӗ тесе шутлатӑп. Чӑнах та кӑҫал Чӑваш наци конгресӗ питӗ нумай сумлӑ ӗҫсем турӗ. Хӑвӑрах пӗлетӗр, ҫулталӑк ҫак конкурспа кӑна илтмест-ха пирӗн тата ӗҫсем те пур. Сире пурсӑра та тав тӑватӑп паян ҫак конкурса хутшӑннӑшӑн пурсӑра та. Чӑнах та питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Тав сире пурсӑра та. Но конкурса, конкурса халӗ хутшӑннӑ хамӑрӑн пикесене пурсӑра та сире сунатӑп ҫӗнтерӳ тума. Чи кирли вӑл конкурсра хутшӑнни. Пурте эсир питӗ хисеплӗ те ӑнаҫлӑ, маттур пурте. Конкурса хутшӑнни вӑл пӗлтерет уже вӑя хуни, чӑвашлӑхшӑн вӑя хуни тата малалла малалла утасси тӗмсӗлнине пӗлтерет. Тепӗр хут тав сире пурсӑра та тата вот май килнӗ чух хисеп хучӗпе парнелешӗн Леонид Владимирович Антонова чӑнах та вӑл питӗ нумай туса пырать. Хальхи ҫамрӑксем питӗ маттур. Хӑвӑрах пӗлетӗр, ертсе пыракансене пӑхсассӑнах вӗсен калаҫнине, вӗсен хӑйсене мӗнле тыткаланине илтеснех пирӗн чӑвашлӑхӑн культури уже ҫитӗнсе пырать малалла тата вӑйланса пырать. Тав сана, Лень. Тепӗр хут сире пурсӑра та ырлӑх-сывлӑх, телей тата ҫакӑн пек ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Тавтапуҫ сире. Тавах сире ӑшӑ, ырӑ сӑмахсемшӗн. Эпир вара Чӑваш пике конкурса сумлӑ жюри тивӗҫ. тивӗҫлӗ хак панине пӗлтерсе хӑварасшӑн. Унӑн председательне Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн пайташне, Чӑваш Республикин муниципалитетсен ӗҫ тӑвакан директорне Станислав Андреевич Николаева сӑмах паратпӑр. Ырӑ каҫ пурне те. Чӑнах та сцена ҫине пӑхан та тӳрех эпир жюри членӗсем. Ну, питӗ йывӑр ҫӑмӑл мар паянхи пирӗн ӗҫ пулать тесе тӳрех пурте шутласа илтӗмӗр. Мӗншӗн тесен сцена ҫинче пуҫтарнӑ районсенчен, регионсенчен килнӗ чи хастар, чи илемлӗ, чи сӑпайлӑ, чи хитре чӑваш пикисем. Ҫавӑнпа та, паллах ӗнтӗ, жюрине паян пӗртте ҫӑмӑл пулмасть ӗҫлеме, хак пама. Анчах та конкурсӑн хӑйӗн йӗрки пур. Унта палӑртса хӑварнӑ эпир хӑш енӗпе миҫе балл памаллисене. Вот ҫавӑнпа та сире хак паракан хисеплӗ жюри членӗсемпе паллаштарма ирӗк парӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем хӑйсен отраслӗнче питӗ паллӑ ҫынсем. Вӗсем кашни конкурсантсене, паллах ӗнтӗ, хак пама, тӗрӗс хак пама тӑрӑшӗҫ. Эпир шутлатпӑр, паян жюри членӗсем пӗрле ӗҫлесе тӗрӗс хак парса чӑваш пикине палӑртма пултаратпӑр пуль тесе. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта жюри членӗ вӑл Христофоров Вячеслав Васильевич, ӑна пӗлмен ҫын ҫук. Чӑваш халӑх артисчӗ, Чӑваш наци конгресӗн членӗ, президиум членӗ, культура енӗпе пулӑшаканӗ. Ҫавӑн пекех питӗ кӑмӑллӑ ҫак конкурса хутшӑнакансем малалла та ҫак конкурса хутшӑнма хутшӑнаҫҫӗ вӗсем тӗрлӗ енӗпе пулӑшса пыраҫҫӗ. Вӑл сен шутӗнче Чайникова Алиса Олеговна, вӑл чӑваш пики 2013-мӗш ҫул тӑвӑллӑн алӑ ҫупса паллӑ тӑвар. Ҫавӑн пекех Магарин Александр Николаевич, Чӑваш нацин телерадиокомпанин ертӳҫи, вӑл паян пире хутшӑнни нумай вӑхӑт ӗнтӗ пӗр ҫак телевиденинче ҫак паянхи илемлӗ конкурс курма пултаратпӑр тесе шанчӑк пурин те ҫуралчӗ пуль-ха. Ҫавӑн пекех Казаков Сергей Васильевич, культура училищин балетмейстерӗ, Капитонов Александр Петрович пӗрре ҫеҫ мар кашни ҫул хутшӑнать ҫак жюри членӗ вӑл пирӗн питӗ принципиаллӑ пулнӑ пирки унсӑр жюри нимле те ӗҫлеме пултараймасть. Ну, ҫавӑн пекех Вязов Павел Николаевич, вӑл нумай хушши жюрине ертсе те пынӑ, ҫавӑнпа та вӑл паян ҫак жюри членӗ. Паян эсир пурте ҫакна ҫӗнтерӳҫӗсем сцена ҫинче тӑракансем, анчах та палӑртса хӑваратпӑр эпир, паянхи пирӗн ҫак программӑпа килӗшӳллӗ кам пулма пулӗ, пултарӗ чӑваш пики. Ӑнӑҫу сире пурне те. Хӑвӑр мӗн тума пултарни кӑтартӑр. Хӑвӑн сӑпайлӑха, чӑваш пики сӑпайлӑ, илемлӗ, ӑслӑ-тӑнлӑ пулнине тепӗр хут пӗтӗм ҫӗршыв умӗнче, регионсен умӗнче ҫирӗплетсе парӑр. Ӑнӑҫусем сире пурне те. Юлташсем, апла пулсан эпир хамӑр уява пуҫлатпӑр. Халӗ вара конкурсанткӑсемпе паллашма та вӑхӑт ҫитрӗ. Тӑвӑлла алӑ ҫупса хӗрсене хатӗрленме ӑсататпӑр. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, халӗ вара хӗрсемпе ҫывӑхрах паллашма та вӑхӑт ҫитрӗ. Пӗрремӗш конкурс хӑйпе паллаштарни. Хӑйсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Сирӗн умӑрта пӗрремӗш номерлӗ пике. Диана Соснова, Елчӗк районӗ. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. пултӑр-и, савӑк кӑмӑл пултӑр-и, ҫак уявӑн ӑш саламӗ пурсӑра та ҫиттӗр-и? Авалхи чӑвашсен йӑлипе, асатте-асаннесен пехилӗпе ӑша хыпрӑм чӑваш юррине, кӑмӑллатӑп ҫепӗҫ ташшине. Атте-анне мана пилленӗ ҫак ҫӗр ҫинче ыр ӗҫ тума, малашлӑха тӑсса пыма, тӗллевлӗн малалла утма. Савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн, Асамат кӗперӗ пек тӑрришӗн, Атӑл шывӗ пек ҫепӗҫ сассишӗн. Савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн. Эпӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче, Елчӗк ялӗнче ҫуралнӑ. Атте-анне мана юратса Диана ят панӑ. Сисӗнмесӗрех шӑвать кун-ҫул. Унтанпа иртрӗ вунултӑ ҫул. Халӗ эпӗ тӑрӑшса пӗлӳ пухатӑп Елчӗк шкулӗнче, вунпӗрмӗш класра. Мӗн пӗчӗкренех эпӗ юрлама, ташлама юрататӑп. Фортепианопа та калатӑп. Тупӑшусене хаваспах хутшӑнатӑп. Ҫак пӗлӳсене эпӗ Елчӗкри искусство шкулӗнче туптанӑ. Манӑн ӗмӗт шкула лайӑх вӗренсе тухасси, унтан вара аслӑ пӗлӳ илсе ҫӗршыва усӑллӑ ҫын пуласси. Тавтапуҫ! Маттур, маттур, Диана! Эпир вара сцена ҫине Йӗпреҫ район пикине чӗнетпӗр. Анжела Анисимовна кӗтсе илетпӗр. Сывах-и, сывах-и, Ӗҫчен те тарават, илемлӗ те сӑпайлӑ ентешсем. Сывах-и, хаклӑ куракансем! Ырӑ каҫ пултӑр, тӑвансем! Сире хампа паллаштарма ирӗк парсамӑр. Мана Анжела Анисимова тесе чӗнеҫҫӗ. Таса та ӗлекенлӗ, 18 ҫул ытла чӑваш ҫӗрӗнче ырӑ атте-анне ытамӗнче ҫунат хушатӑп. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке шкулӗнче вӑтам пӗлӳ илтӗм. Вӗренӳре ӑнӑҫусем туса малти ретре ӗлкӗрсе пырса. Пин-пин юрӑ, пин-пин чӗрӗ ҫӗршывӗнче ҫуралса ӳссе пултаруллӑ пулмасӑр май та ҫук. Ташша юрра юратакан чӑваш хӗрӗ, паллах, мӗн пӗчӗкрен сцена ҫинче. Тӗрлӗ ӑмӑрту-тупӑшусенче малти вырӑнсене тивӗҫ пулма та, мухтав хучӗсем илме те нумаях тӳр килчӗ. Ҫунатсем ҫӗкленсе сарӑлчӗҫ пулӗ ҫав. Атте-анне ытамӗнчен вӗҫсе кайма вӑхӑт ҫитрӗ. Халӗ эпӗ Мускав хулинче Раҫҫей патшалӑхӑн социаллӑ университетӗнче журналистика уйрӑмлӑхӗнче тӳлевсӗр майпа пӗлӳ пухатӑп. Ӗмӗтсем аслӑ, пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӗмӗтленетӗп. Пысӑк хулара паха пулӗ те, анчах тӑван кӗтесӗм хӑйӗн патнеллех туртать. Тӑван еннех эп юрататӑп, чӑваш еннех эп кӑмӑллатӑп. Чун-чӗререн тупа тӑватӑп. Мӑн асаттесен пехилне манас марччӗ, чысӑма таса упрасчӗ, ҫынлӑха умра тытасчӗ. Атте-анне умӗнче, тӑван халӑх умӗнче, ҫӗрӗм-шывӑм умӗнче пархатарлӑ пуласчӗ, чӑваш ятне. ҫӳлте тытасчӗ. Ҫавӑн пекех сире хӑйпе паллаштарать Тутарстан тӑрӑхӗнчен килнӗ виҫҫӗмӗш номерлӗ пике Карина Григорьева. Ырӑ кун пурне те! Эпӗ хамӑн пурнӑҫа сире видеороликре кӑтартса парасшӑн, тархасшӑн, пӑхма сӗнетӗп. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Мана Григорьева Карина тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ 17 ҫулта. Сирӗн патӑра Тутарстантан Элмет районӗнчи Пӳсрек ялӗнчен килтӗм. Тӑван ялта юратнӑ ҫемьепе пурӑнатӑп. Пирӗн ҫемье пысӑк мар. Атте, анне, эпӗ тата шӑллӑм. Мӗн пӗчӗкренех аттепе анне мана хама тирпейлӗ тытма, ӗҫе юратма, ваттисене пулӑшма тата хисеплеме вӗрентнӗ. Пушӑ вӑхӑтра ӳкерме, кӗнеке вулама, юрӑ итлеме, тӗрлеме юрататӑп. 11 класс пӗтернӗ хыҫҫӑн професси ҫинчен шутлама тытӑнтӑм. Шутласа-шутласа строителе вӗренме кӗтӗм. Спортпа та питӗ туслӑ, ытларах волейбол, баскетбол выляма тата йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллатӑп. Тата эпӗ чӑваш халӑхӗн ырӑ йӑли-йӗркине кӑмӑллатӑп. Ҫӗршывӑн юррипе, ташшипе, сӑмахӗпе мухтанатӑп. Вӗсене упраса хӑварни питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Чӑваш сӑмахӗ ялан пултӑр, юрри-ташши нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Тавах. Хӑйӗнпе паллаштармашкӑн Шупашкар районӗн пикине тӑваттӑмӗш номерлӗ Анна Кирилловӑна йыхравлатпӑр. Сывлӑх сунатӑп. Наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑвӗ. Студире Дмитрий Митяев. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Шупашкар районӗн культура ҫуртӗнче Чӑваш пики 2015 конкурс иртрӗ. Ҫак конкурсра Апаш ялӗнчи чиперкке Аня Кириллова пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Чӑвашла лайӑх пӗлнипе, ташӑ-юрӑ ӑсталӑхӗпе, тӗрлӗ ыйтусем ҫине тӗрӗс хуравланипе пуринчен те хастарри пулчӗ вӑл. Аня 1997 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Апаш ялӗнче ҫуралнӑ. Мӗн пӗчӗкренех вӑл юрлама, ташлама юратнӑ, ялти клубра ирттерекен пӗр мероприятинчен те юлман. Пултаруллӑ хӗр халӑх театрӗнче те вылянӑ. Хӗрача перӗненче пит хитре ӳсет, Чечек пек кӑвак чечен чакӑр куҫӗсем. Ай, ӳсет-ҫке чиперкке, теҫҫӗ ял-йышра, Тен, пӗртен-пӗрет е пулӗ ҫӗршывра. Шкултан вӗренсе тухсан Чӑваш патшалӑх педагогика университетне вӗренме кӗрет. Паянхи кун Аня психологипе педагогика факультетӗнче иккӗмӗш курсра вӗренет. Кунта та вӑл хӑйӗн пултарулӑхӗпе, хастарлӑхӗпе палӑрса тӑрать. Нумаях пулмасть пулас педагог Раҫҫей шайӗнче ирттернӗ «За это я люблю Россию» фотоконкурсӗнче хутшӑнса финала тухнӑ, Смоленск хулине ҫитсе курнӑ. Аня факультетри профком ертӳҫин ҫумӗ. Студентсем тӗрлӗ ыйтусемпе ун патне пыраҫҫӗ. Вӑл вара пурне те пулӑшма тӑрӑшать. Аня спортпа туслӑ. Эпир унпа университет командинче пӗрле вылятпӑр. Аня Кириллова питӗ пултаруллӑ хӗрача. Университетра ӑна пурте хисеплеҫҫӗ. Йывӑр самантсенче вӑл яланах пулӑшма хатӗр. Аня Кириллова вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ хӗрача. Ҫавӑнпа та вӗренӳре яланах ӗлкӗрсе пырать. Аньӑна эпӗ тахҫанах пӗлетӗп. Эпир унпа юрлатпӑр, ташлатпӑр, ҫынсене савӑнтаратпӑр. Килӗнче вара кашни шӑматкун Аньӑна ашшӗпе амӑшӗ те тата аслӑ пиччӗшӗ кӗтеҫҫӗ. Хӑвӑр мӗнле пурӑнатӑр? Лайӑхах пурӑнатпӑр. Сывлӑхсем чиперех. Вӗренӳре мӗнле ӗҫсем санӑн? Чиперех зачетсем тытрӑм. Туслӑ ҫемьере ачасене пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Ӗҫчен хӗр вара хӑй пултарнӑ таран ашшӗ-амӑшне пулӑшма тӑрӑшать. Раштав уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче Шупашкар хулинче республикӑри Чӑваш пики 2015 конкурс иртет. Ҫак конкурсра маттур хӗре ӑнӑҫу сунас килет. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ, Дмитрий Митяев, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Ҫак сӗтелсем хушшинче сумлӑ жюри членӗсем. Эсир пире хак парса Малалла тухма пулӑшӑр. Хам та вара тӑрӑшам. Ҫынран ӳксе юлас мар, апаш ятне ярас мар, хам ята та хӑпартас. Ҫак ӗмӗтсем тултсӑрччӗ, Турӑ пехил патӑрччӗ. Тавтапуҫ. Ҫавӑн пекех сире хӑйпе паллаштарма васкать Куславкка тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Елизавета Сергеева. Пиллӗкмӗш номер. Ырӑ кӑмӑл тӗлне пултӑр паянхи тӗлпулу. Мана Сергеева Елизавета тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ вунулттӑра. Эпӗ Чӑваш Ен хӗрӗ. 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗнче Куславкка районне кӗрекен Ҫӑкалӑх ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫӑкалӑх ялӗ Чӑваш Республикинчи чи ватӑ ялсенчен пӗри шутланать. Пӗрремӗш асаилӳ Мордва ялӗ тесе Ҫӑкалӑх ялӗ пирки писарсен кӗнекинчи 1567 ҫулпа танлашать. Мӗн ачаран юрлама, ташлама кӑмӑллатӑп. Эпӗ чӑвашла тата вырӑсла эстрада юррисем тӗрлӗ концертсенче юрлатӑп. Спортпа туслӑ, ҫулла велосипедпа, хӗлле йӗлтӗрпе чупатӑп. Ҫепӗҫ кӑмӑл чуна йӑпатать, ырӑ сунни кӑмӑла ҫӗклет. Ӑшӑ сӑмах асра юлать. Пирӗн паянхи тӗлпулу ырӑпа асра юлтӑр. Тавтапуҫ сире уйӑрса панӑ вӑхӑт та шел пулин те иртрӗ. Малалла тӑсатпӑр. Эпир вара улттӑмӗш номерлӗ пикене сцена ҫине йыхравлатпӑр. Вӑл Канаш хулинчен килсе ҫитнӗ Ольга Зайцева. Хапӑл тусамӑр. Пирӗн каччӑсем улах ӑҫта ларассине пӗлмерӗҫ пулас. Халӗ те ҫук. Манӑн карчӑк мӗн ятлӑ? Кӗтерук. Ман вара мӗн ятлӑ? Елюк. Ку пирӗн каччӑсем пулас. Килтӗр пулсан кӗрӗр ӗнтӗ, сассусене те улӑштарма пӗлместӗр. Эпӗ кӳршӗ каччи, хӑвӑнпа паллаштармастӑн-ши? Тесе чӗнет мана атте-анне, тус-юлташ. Оля, эсӗ асамлӑх тӗнчинчен килнӗ пулӗ. Чӑнах та, эпӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче чи асамлӑ вырӑнта пурӑнатӑп. Мӗнешкел илемлӗ улӑхӗ, ҫаранӗ, тӗрлӗ чечексемлӗ, курнипех чун канӗ. Шӑнкӑр-шӑнкӑр шывӗ калаҫать пуль маншӑн. Ытарми шелттемӗм, савӑнатӑп саншӑн. Шелттемре ҫуралса аталаннӑ Сӑмах пулнӑ пӗрремӗш анне. Пирвайхи шухӑшсем амаланнӑ, тинкерсе анлӑ уҫлӑх енне. Тантӑшпа васкасах шкула утнӑ. Куллен-кун тӑрӑшсах эп ӑс пухнӑ. Манӑн ӗмӗт пурнӑҫланчӗ, вӗренетӗп колледжа ачасене ӑс пама. Пушӑ вӑхӑт Пӗртте ҫук, лараймастӑп пӗр ҫӗртре. ДКна кайса килетӗп, ҫамрӑклӑх театрне. Тӗрлӗ роль унта вылятӑп, ытларах хӗр-пикене. Тунти кун чупма тухатӑп Канашри хула паркне. Ытлари чула васкатӑп акӑлчанла вӗрентме. Юнкуна эпир кӗретӗп музыка уйрӑмӗнче. Кӗҫнерни штаба пухатӑп ҫамрӑксен хуҫалӑхне. Эрнекун татах чупатӑп хулари дворец клубне. Шӑматкун ӗҫе каятӑп тӑван ялӑн тӗп шкулне. Каҫсерен эп пуҫлармастӑп, тӗр-тӗрлетӗп, ҫӑм арлатӑп юрласа. Чӑваш тӗрринче тупатӑп чӑваш чунӗн уҫҫине. Чӑваш юрринче тупатӑп тӑван халӑх кун-ҫулне. Манра вылять чунри хавал, эп чӑн чӑваш, манра вӑй-хал. Чӑваш пикин мӗнре илем? Илемӗ ырӑ чӗринче. Эп хам чӑваш, эп пӗр тӗнче, ҫуралнӑ эп Чӑваш Енре. Каччӑсем, хӗрсем, вӑхӑт ытла та хӑвӑрт иртрӗ. Атьӑр пӗр ҫавра юр юрлар та киле саланар. Юрлар! Ҫулҫи, хуран ҫулҫи, хуран ҫулҫи ҫурӑлса килет вӑрман, килет вӑрман, килет вӑрман илеме. Килет вӑрман, килет вӑрман, килет вӑрман илеме. Вӑхӑт нумая карӗ, килелле саланас. Саланар. Саланар пулӗ. Маттурсем. Ҫиччӗмӗш номерлӗ пике сцена ҫине тухать, сире хӑйпе паллаштарать. Вӑл Тӑвай тӑрӑхӗнчен килнӗ Анастасия Гурьева. Каҫарӑр, юртса килтӗм пулас. Хӑвӑрах пӗлетӗр, эпӗ Ҫӗрпӳри искусство шкулӗнче ӗҫленӗ май ачасенчен хӑвӑрт уйрӑлса ҫитеймерӗм. Ташшине те лартмалла, те вӗретмелле, кӗвӗне те шырамалла, тумӗсене те ҫӗлемелле. Акӑ иртнӗ шӑматкун яла килтӗм. Атте-анне курма. Каҫхине вара клуба тухрӑм. Мана унта культура ҫурчӗ ертӳҫи чӑваш пикине хутшӑнма сӗнчӗ. Пул та пул тет, хутшӑн ҫак конкурса тет. Ара пулмасть манран тетӗп. Ертӳҫӗ нимӗнле те хӑлхана та чикмест. Килӗшрӗм вара. Эсӗ маттур, пултаруллӑ хӗрача. Сан пек пултаруллӑ хӗрача пирӗн районта ҫук тет. Акӑ эпӗ сцена ҫинче. Ҫавӑ ҫеҫ шухӑшлаттарать. Мӗнрен пуҫламалли пӗлместӗп. Аха, тавҫӑрса илтӗм. Ырӑ каҫ, туссем, хисеплӗ хӑнасем, курма килнӗ тӑван пӗлӗшсем. Сирӗн умӑрта Эпӗ Настя Гурьева. Утатӑр-и, чупатӑр-и, сывӑ пурӑнатӑр-и? Йышӑнсам манран ахаль чӑваш хӗрӗнчен куҫпа пӑхса виҫейми, ытам тытса ҫитейми, хӗрӳллӗ те ӑшӑ салам! Хам ҫинчен кӑштах калам. Килтӗм ҫут тӗнчене, мӑн ҫӑварни уявӗнче сиссе ӳсеп кив Пуянкасра, атте-анне манӑн ялтан. Сисмесӗрех шӑвать кун-ҫул, унтанпа иртрӗ 22 ҫул. Ак тӑратӑп сирӗн умӑрта, ҫакӑн пек хӗр, куратӑр-а? Вӗреннӗ авана шкулта, туслашнӑ ачаран спортпа. Эп юрататӑп ташлама, ҫавӑн пекех ӑста юрра. Тӗрлетӗп пушӑ вӑхӑтра, килӗштеретӗп калаҫма. Ҫыхатӑп тӗрлӗ япала, ӗҫе тӑватӑп кӑмӑлпа. Хамӑр тӑван чӑваш чӗлхемӗре пӗтӗм чунтан юрататӑп, хисеплетӗп. Хам чӑваш пулнишӗн мухтанатӑп. Ытарайми чӑваш ҫӗршывӗ пире пӗрлештерсе тӑран. Ялан хастар пул, ӗмӗр сывӑ! Эпир телейлӗ, эс пуртан. Юлашкинчен ҫакна калам. Пӗр-пӗрне хисеплер, хӗрхенер, пӗр-пӗрне ӑнланма вӗренер, пӗр-пӗрне тӑванла алӑ парар. Пурӑнмастпӑр нумай ҫӗрте, пурӑнатпӑр пӗрре ҫӗр ҫинче. Тавтапуҫ. Сцена ҫине Патӑрьел районӗн пики Мария Самделова васкать. Вӑл вара саккӑрмӗш номерлӗ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑванӑмсем! Чи малтанах эпӗ сире ҫывхарса ҫитекен чи илемлӗ уяв ячӗпе, Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе чун-чӗререн саламласшӑн, ырлӑх-сывлӑх, ҫутӑ телей сунасшӑн. Эпӗ Маша Самделова, Патӑрьел районӗнчен. Эпӗ 19 ҫулта Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ пухатӑп. Вӗренӳре отличница шутланатӑп. Пилӗк паллӑсемпе ӗлкӗрсе пыратӑп. Ҫавӑн пекех наукӑна чунтан кӑмӑллатӑп. Ҫавӑнпа та пулин те факультетра наука ертӳҫи тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пыратӑп. Эпӗ хам ҫемьепе чун-чӗререн мухтанатӑп. Мана ҫуратса тата юратса ӳстернишӗн пуҫӑма тайса тав сӑмахӗ калатӑп хамӑн юратнӑ аннепе аттене. Вӗсем мана куллен-кун пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пулин те эпӗ икӗ хутчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫрӗм. Унсӑр пуҫне кӗнеке вулама юратнӑран виҫӗ хутчен чи лайӑх вулакан хӗрача ята тивӗҫрӗм. Обществӑлла ӗҫсене те активлӑ хутшӑнатӑп. Ҫавӑнпа та Ҫамрӑк гварди хастар членӗ шутланатӑп. Тӗрлӗ конкурсра, мероприятире хамӑн пултарулӑхӑма туптатӑп. Эпӗ спорта питӗ юрататӑп. Эпӗ унпа ачаранпах туслӑ. Сӑмах май каласа хӑварас килет, ултӑ ҫул хушши ҫӑмӑл атлетикӑпа чупатӑп. Ҫавна май район, республика шайӗнче тата республика тулашӗнчи ӑмӑртусенче те хутшӑннӑ. Пӗрремӗш вырӑнсем сахал мар илнӗ. Ҫакӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Ҫавӑн пекех теннис вӑййине, пионербол, баскетбол, волейбол вӑййисене чунтан кӑмӑллатӑп. Ҫак ӑмӑрт ҫак вӑйӑсемпе выляттаракан ӑмӑртусенче те эпӗ хутшӑннӑ, малти вырӑнсем йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та хаклӑ туссем, ман сире чун-чӗререн сывлӑх сунас килет. Спорта юратӑр, спортпа туслӑ пулӑр! Юрату вӑл ҫуккӑ тетӗр-и? Юрату вӑл вилнӗ тетӗр-и? Юрату тытса тӑрать-ҫке тӗнчене. Ҫавӑн пекех эпӗ сӑвӑ шӑрҫалама чунтан юрататӑп. Сӑвӑ, поэзи, манӑн чун уҫҫи. Хам ҫырнӑ сӑвӑсемпе тӗрлӗ конкурссенче те хутшӑннӑ, малти вырӑнсене те сахал мар йышӑннӑ. Манӑн сӑвӑсемпе паллашма эсир республика хаҫачӗсенче пултаратӑр. Эпӗ чӑваш чӗлхине, чӑваш юррине, чӑваш сӑввине, чӑваш ташшине, чӑваш сӑмахне, чӑваш ҫыннине чунтан юрататӑп, чӑваш ҫӗршывне тата чӑваш чӗлхине саватӑп. Эпӗ унпа мухтанатӑп, чӑваш енӗме кӑмӑллатӑп. Ҫавӑнпа та пулӗ кашни ирех Чӑваш наци радиовӗнче ирхи кӑмӑл кӑларӑма ертсе пыратӑп. Эп. чӑваш, ҫакӑнпа мухтанатӑп. Эп чӑваш, ҫакӑнпа мухтанатӑп. Эп чӑваш, ку илемлӗ янрать. Эп чӑваш, чӑвашла калаҫатӑп. Чӗрере чӑваш юнӗ чупать. Утатӑр-и, чупатӑр-и, Патӑрьелсене хапӑл тӑватӑр-и? Эпӗ ҫак каҫ сирӗнпе пӗрле пулма питӗ хавас. Ҫавӑн пекех хапӑл тӑватӑп Чӑваш пики 2015 конкурса хутшӑнакан пултаруллӑ, хастар, тарават пикесене. Патӑрьел ҫӗрӗ нумай мухтавлӑ хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстерсе тӗнче тӑрӑх сапаларӗ. Эпӗ те хама Патӑрьел районӗн пулас мухтавлӑ хӗрӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та кунран-кун тӗрлӗ мероприятисенче, конкурссенче хастар хутшӑнатӑп. Чӑвашлӑха, чӑваш халӑхне, чӑваш ҫыннине чунтан кӑмӑллатӑп. Ҫавна май социаллӑ проектсене хутшӑнатӑп. Манӑн проект ҫак кунсенче кун ҫути курчӗ ӗнтӗ. Манӑн проектӑн тӗп тӗллевӗ Чӑваш Республикинче чӑваш открытки кӑларасси. Тавтапуҫ, Мария, тавтапуҫ. Эпир ӑнлантӑмӑр, вӑхӑт минут ытла ӑшӑт. Сире уйӑрса панӑ вӑхӑт иртрӗ. Тавтапуҫ. Эпӗ сире ҫак салам открыткисемпе савӑнтарасшӑн. Тавтапуҫ, Мария. Тархасшӑн сцена ҫине тухать хӑйпе паллаштарма Вӑрнар районӗн пики Олеся Никитина. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, патвар чӑваш каччисем, илӗртӳллӗ чӑваш пикисем тата сумлӑ тӳресем. Мана Олеся тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Вӑрнар районӗнчи Кӳстӳмӗр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкрен эпӗ тӳпе сӑнама, шыв юххине итлеме, ҫӑл куҫ таппипе киленме юрататтӑм. Уй-хире тухса ыраш пучахне чӗре ҫумне тытса ӑшӑтаттӑм. Ҫӑкӑр пӗлтерӗшне, унӑн хакне эпӗ ачаран пӗлсех ӳснӗ. Мана аттепе анне яланах ырӑпа усала уйӑрма, Хамӑртан аслӑ ҫынна хисеплеме, хирӗҫ пулакана пуҫ тайса йӑлӑ-кулӑпа сывлӑх сунма, йывӑрлӑха лекнӗ ҫынна ырӑ канашпа, ӑшӑ сӑмахпа пулӑшма вӗрентнӗ. Кукамай сӑмахӗсем ҫӑкӑр-тӑвартан асли ҫук, тус-тӑванран пахи ҫук тени халӗ те хӑлхара. Пӗр пӗрчӗрен пин пӗрчӗ пуласса эпӗ те вӗсемпе пӗрлех шанса кӗтнӗ. Манӑн пысӑк ӗмӗт, чӑвашлӑх пурӑнтӑр ялан, ялкӑшса ун ячӗ ҫунтӑр, тараватлӑ пул паян. Эпӗ хамӑн ҫӗрӗм-шывӑмпа мухтанатӑп, хам чӑваш пулнишӗн савӑнатӑп, хамӑн чӗвӗлхи чӑваш чӗлхине питӗ юрататӑп, чӑваш йӑла-йӗркине пӑхӑнса пурӑнатӑп. Тата каласа хӑварас килет, чӑваш юррине чунтан кӑмӑлпа шӑрантаратӑп. Чӑваш тӗнчи ытла та анлӑ, епле вӑл сарлака. Вӗҫсӗр-хӗррисӗр ытарми илем ку таврара. Юрри-ташшийӗ, пин-пин мерченпе ялтӑракан чӑваш тӗррийӗ ҫывӑх ман чуна. Каш-кашлать чӑваш вӑрманӗ, ӑшӑ та чӑтӑмлӑ чӑваш сурпанӗ. Сӑпайлӑ та ӗҫчен хӗрсем ҫеҫ пурӑнаҫ кунта. Тарават, маттур яшсем упраҫ чӑвашлӑха. Вутра ҫунмас, шывра путмас тесе ыйтсан эсир хуравлӑр. Ку эпир, Чӑваш Ен ҫыннисем. Ҫак тӗнчене илем кӳрекенсем, ҫӳл тӳпене ҫунатсӑр ҫӗкленекенсем. Ыркаҫ пултӑр хаклӑ тӑванӑмӑрсем, чун юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, патвар чӑваш каччисем, илӗртӳллӗ чӑваш пикисем. Ҫак залра пуҫтарӑннисене ҫӗре ҫити тайма пуҫ сире. Сирӗн вӑхӑтӑра тытса тӑмасӑр ман пирки эсир куртӑр. Ҫавӑнпа та тепре тӗл пуличчен. Вуннӑмӗш номерлӗ пикене хапӑл туса йышӑнсамӑр Диана Карпова, Комсомольски районӗ. Тепӗр хут килет ҫулла, хӗлле, кӗркунне те, ҫуркунне те килӗ. Ҫамрӑклӑх кӑна текех килмест, ҫавӑн пек иккен этем кун-ҫулӗ. Ыранхи кун мӗн кӗтет пире? Ырӑ ӗҫ тумашкӑн ӗлкӗресчӗ. Турӑ панӑ ӗмӗре чыслӑха сутмасӑр ирттересчӗ. Мана Диана тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Каҫал ҫӗрӗнче Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Аттепе анне мана сӑпайлӑха, типтерлӗхе, ӑс-тӑна вӗрентнӗ. Мӗн пӗчӗкрен эпӗ ташӑ ташлама, юрӑ юрлама юратнӑ. Ҫавна пулах ӗнтӗ мана искусство шкулне вӗренме яраҫҫӗ. Хаваспах музыка урокӗсене ҫӳреттӗмччӗ. Вӑхӑт хӑвӑрт иртсе кайрӗ, сиссе те ӗлкӗреймерӗм. Шкул пӗтерсен педагогика университетне музыка факультетне вӗренме кӗтӗм. Савӑнса кулса тӗрлӗ конкурссенче, спорт вӑййисенче, университет ирттерекен мероприятисенче хутшӑнма пуҫларӑм. Хам тӑрӑшнине пула ҫӗнтерӳсем те нумай пулчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Игнатьевӑн ятарлӑ стипендине тивӗҫлӗ пултӑм. Университет хыҫҫӑн Шупашкарти 125-мӗш ача садӗнче ӗҫлеме пуҫларӑм. Я люблю твой звонкий смех, мама. Ты на свете лучше всех, мама. Двери сказку отвори, мама. Мне улыбку подари, мама. Диана Николаевна является нашим молодым специалистом. Она работает у нас с августа 2015 года, но несмотря на это, она очень быстро влилась в наш дружный коллектив. Мы ее очень любим, ценим, желаем ей победы в этом конкурсе. Дети с нетерпением будут ждать результатов. Она очень творческий педагог, который прям вот изюминка нашего коллектива. Нам с ней очень интересно. Я бы как руководитель хотела, чтобы она очень долго проработала с нами. И хотелось бы пожелать ей, чтобы она, конечно же, первое место заняла, потому что она у нас настоящая чувашская красавица. Она чтит традиции чувашского народа, прививает любовь к детям, к обычаям чувашского народа. Поэтому мы только рядом с ней и за нее болеем всей душой. Диана Николаевна, питӗ хитре, аслӑ, сӑпайлӑ, чӑваш пики. Эпир ӑна юрататпӑр. Манӑн тивӗҫ ачасене музыка енӗпе ӑс-тӑн пама, юрӑ юрлама, ташӑ ташлама вӗрентме. Тавтапуҫ. Вунпӗрмӗш номерлӗ пике сцена ҫине тухать. Ҫӗрпӳ районӗнчен килсе ҫитнӗ Марина Арсентьева. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Сывах-и, Чӑваш Енӗн ӗҫчен те хастар, илемлӗ те пултаруллӑ ҫыннисем! Хаклӑ куракансем, хама сирӗнпе паллаштарма ирӗк парсамӑр, тархасшӑн, экран ҫине пӑхсамӑр. нумай ҫул хушши ӗҫлетӗп Тавӑшкассинчи ача садӗнче. Марина мӗн пӗчӗкренех килчӗ пирӗн пата садике. Питӗ ҫепӗҫ хӗрачаччӗ, юрлама-ташлама питӗ юрататчӗ. Туссем нумайччӗ ун, хӑйӗнчен пӗчӗкрех ачасене питӗ пулӑшма юрататчӗ. Мӗн калама пултарать, темпе те интересленетчӗ вӑл. Интереслӗ хӗрачаччӗ пӗчӗк чухне. Марина пирӗн шкулта питӗ тӑрӑшуллӑ, тӑрӑшса вӗреннӗ, питӗ пур ӗҫе те хутшӑннӑ, юрра-ташша ӑста. Эпир ӑна ӑнӑҫу сӗнетпӗр. Марина мӗн пӗчӗкрен тухать Тавӑшкасси культура ҫуртне. Вӑл питӗ хитре юрлать. Халӗ эпир унпа пӗрле ӗҫлетпӗр. Марина пултаруллӑ, вӑл ҫӗнтерессе шанатпӑр. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпӗ Марина Арсентьева, Ҫӗрпӳ пики 2015. Пархатарлӑ Ҫӗрпӳ енӗн Тавӑшкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ эпӗ. Мӗн пӗчӗкрен сцена ҫинче пулнӑран-ши Чӑваш патшалӑх университетӗнчи журналистика факультетне пӗтернӗ пулсан та чун мана культура еннех туртрӗ. Халӗ эпӗ хамӑн тӑван ялта культура ҫуртӗнче заведующий пулса тӑрӑшатӑп. Пушӑ вӑхӑтра ал ӗҫ тума, апат пӗҫерме тата кӗнеке вулама юрататӑп. Спортпа та туслӑ эпӗ, ытларах конькипе тата йӗлтӗрпе чупма кӑмӑллатӑп. Ҫак конкурса хутшӑнни мана малашне те вӑй-хал кӳрсе тӑрӗ тесе шухӑшлатӑп. Хамӑн мӗнпур ӑс-тӑнпа вӑй-хала пухса Ҫӗрпӳ районне тивӗҫлӗ хӳтӗлетӗп тесе сӑмах паратӑп. Марина ырӑ кун пултӑр. Чӑваш пики конкурсӗнче сан ҫитермелле пултӑр. Сана та чун-чӗре сунатпӑр. Баллӑсен Антош, Юрӑ Кашкӑр. Маринас, ӑнӑҫу пултӑр конкурса. Хӑюлӑх пултӑр. Ҫӗнтерен обязательно. Ҫӗрпӳн чи маттур та пултаруллӑ хӗрне ӑнӑҫу сунатпӑр. Паллах, Пӗтӗм хӗрсен хушшинче чи илемлӗ хӗр пуласса шанатпӑр. Ӑнӑҫу сана, Марина! Мӗн авалтан Тӑван ҫӗршывӑн йӑли-йӗрки чӑваш хӗрне ӗҫчен те сӑпайлӑ пулма хистет. Мӑн асаттесен сӑмахӗсене ӑша хывасчӗ, чӑваш ятне ҫӳле ҫӗклесчӗ. Тавтапуҫ! Халӗ вара сцена ҫине Элӗк районӗн пикине Инесса Шашкинӑна йыхравлатпӑр. 12-мӗш номерлӗ пике вӑл. Ырӑ кун пурне те. Мана Инесса Шашкина тесе чӗнеҫҫӗ. Инесса, тӗлӗнмелле илемлӗ ят панӑ-ҫке сана аттепе анне, теҫҫӗ мана хӑш чух юлташсем. Чӑвашла та илемлӗ янӑрать вӑл, Униҫҫе. Ҫуралма та эпӗ Элӗк районӗнче, шӑнкӑртатса вылякан Выла шывӗ хӗрринче, ешӗл вӑрмансем хушшинче вырнаҫнӑ Мӑн Вылӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Хӑв ҫуралнӑ ҫӗрте пур асамлӑ хӑват, упранать вӑл кашнин чӗринче. Элӗк ҫӗрӗ савса парнеленӗ ҫунат, вӑл сиктернӗ мана сӑпкинче. Вылапа сурӑм шывӗ юрланӑ юрра Ӑша хывнӑ эп мӗн ачаран. Чӑваш ҫӗрӗн илемӗ, хӑвачӗ чунра, ун ҫӑкрин техӗмне туйнӑран. Тусӑмсем хушшинче ӗнтӗ ҫитрӗм ӳссе, шухӑш-ӗмӗтӗм ҫутӑ, таса. Ҫакӑнтах ҫут ачалӑхӑм иртрӗ вӗҫсе, лӗпӗш пек ҫунатне вылятса. Хам ҫуралнӑ тӑрӑхпа мухтанмалли сӑлтавӗ те пур ӗнтӗ манӑн. Чӑваш Республикин мухтав юррин сӑмахӗсем те, чӑваш халӑхӗ юратнӑ Кай-кай Ивана та, чипер Салампи сӑнарӗ те йӑлтах эпӗ ҫуралнӑ тӑрӑхран тухнӑ-ҫке. Ҫакӑ мана та шкул ҫулӗсенчех ҫав тери ҫунатлантарнӑ. Литературӑна юратма, ҫитӗнӳсем тума хистенӗ ӗнтӗ. Букварьтен илемлӗ литературӑна ҫити конкурс мана Орленока Хура тинӗс хӗрне ҫити илсе ҫитерчӗ. Ытти конкурссем. Ҫӗнӗ ҫул уявне Мускавра, Кремльте кӗтсе илме май пачӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ пулма та тӳр килчӗ. Халӗ эпӗ Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче пӗрремӗш курсра вӗренетӗп. Манӑн пулас професси хореограф, ташӑҫӑ. Тӑван халӑх культурине сыхласа хӑварасси паянхи кун чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Манӑн та ҫак йывӑр та пархатарлӑ ӗҫе хамӑн тӳпене хывас килет. Мӗншӗн тесен эпӗ чӑваш, чӑваш хӗрӗ, чӑваш пики. Сар ыраш хумханать уйра ерипен, е кашлать хумсен ҫут тӗрри. Ментерес илемлӗ тӑван Чӑваш Ен, чӗрере чӑваш халӑх юрри. Тӑпӑр-тӑпӑр ташши те чуна илӗртет, сар хӗрсем уява пухӑнсан. Сас парать илӗртӳллӗн тухья та тивет, ҫамрӑк каччӑ хут купӑс тытсан. Несӗлсен туприне сыхласа хӑварма сахал мар пирӗн тар тӑкмалла. Аннесен чӗлхине юрамасть-ҫке манма, унсӑр ҫук пирӗн ҫул малалла. Несӗлсен туприне сыхласа хӑварма сахал мар пирӗн тар тӑкмалла. Аннесен чӗлхине юрамасть-ҫке манма, унсӑр ҫук пирӗн ҫул малалла. Хӑв ҫуралнӑ ҫӗрте пур асамлӑ хӑват. Ав чӗкеҫ те пуплет чӑвашла. Чӑваш ҫӗрӗ савса парнелерӗ Марина ҫуна. Тавтапуҫ, сире уйӑрса панӑ вӑхӑт шел пулин те иртсе кайрӗ. Тавтапуҫ. Хапӑл тӑвӑр кӗтсе илӗр Красноармейски районӗнчен килнӗ черетлӗ пике Анна Васильева, 13-мӗш номер. Эй, аппасем, чипер пикесем! Ӗҫлетӗр-и, ҫиетӗр-и, вылятӑр-и, кулатӑр-и, авалхи пек савӑнатӑр-и, ҫӗнӗрен йӑла кӑлармастӑр-и, мана хапӑл тӑватӑр-и? Хапӑл тӑватӑр пулсан, пӗр алӑрта ҫу пултӑр, пӗр алӑрта пыл пултӑр. Сиртен ирӗк пулсассӑн эпӗ пуҫлам халапа. Аслӑ ҫӗрӗн варринче Анат Кушар ялӗнче Васильевсен ҫемйинче виҫӗ ача ҫуралнӑ. Икӗ ывӑл тата хӗр. Хӗрне Аня тееҫҫӗ, ҫепӗҫ чӗлхеллӗ теҫҫӗ. Ку халап вӑл ман ҫинчен пурте итлӗр мӗн вӗҫчен. Кунсем, ҫулсем иртеҫҫӗ, шкул ҫулӗсем ҫитеҫҫӗ. Питӗ лайӑх вӗренет, шкул чысӗшӗн вӑл тимлет. Халӗ вӑл ЧГПУра учителе вӗренет. Малти вырӑнта эп пытӑм, Мускава та ҫитсе куртӑм. Асра юлнӑ самантсем тухмӗҫ асӑмран вӗсем. Пурнӑҫ кӑсӑк та пуян, чунпала ҫакна туяп. Ӑс пурлӑха эп туптап, тӗрлӗ ҫӗре хутшӑнап. КВН е Ҫӗнӗ ҫул, Кӗрпике е ӑмӑрту. Пур ҫӗре те ӗлкӗретӗп, ҫӗнӗ паллашу кӗтетӗп. Ҫут ҫанталӑк вӑл ман тус, ҫамрӑк тус, пуҫна ан ус. Юрӑ, ташӑ пурнӑҫра савӑнтартӑр тус-йыша. Пур ӗҫе те юрататӑп, чунтан ӑна парӑнатӑп. Ҫитӗнӳ туса пыратӑп, малалла ҫула уҫатӑп. Эй, тӑвансем, тантӑшсем, тав тӑватӑп пурсӑра. Мана кӑмӑл тунӑшӑн, итлеме пултарнӑшӑн. Сцена ҫине Ксения Федотовӑна йыхравлатпӑр. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи 14-мӗш номерлӗ пике. Ҫитӗ пулӗ ташласа. Эсир мӗн, манса кайрӑр-и-мӗн? Мӗн ӗҫпе килтӗмӗр эпир кунта? Мӗн ӗҫлеме килнӗччӗ вара эпир? Мӗнле мӗн тума? Эпир хамӑр тӑрӑхри пикене чыслама килнӗ. Вӑл пире! Яштака пӳ-силлӗ! Чӗвӗш чӗлхеллӗ! Ырӑ кӑмӑллӑ! Хӑнасене тарават! Ҫамрӑксемпе ҫамрӑкла, ватӑсемпе ватӑлла, юрра-ташша пит ӑста. Ӗҫре те питӗ маттурскер. Сӗнтӗрпуҫ ялӗнче хисеплӗ те хисеплӗ Николай Николаевичпа Любовь Аркадьевна Федотовсен ҫемйинче раштав уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче ыран пулать вӑл, Ксения ятлӑ хӗр ҫуралнӑ. Ҫемьере вӑл пӗччен мар, унӑн аппӑш Надежда пур, пӗчӗк шӑллӗ Дима пур. Ырӑ вӑхӑт тӑтӑр-и, савӑк кӑмӑл пултӑр-и, хӗллехи каҫӑн ӑш саламӗ пурсӑра та ҫиттӗр-и. Аслӑ вӑрман варринче эп ҫуралнӑ Сӗнтӗрпуҫ тӑрӑхӗнче. Асатте, асанне пилӗпе, чӑвашсен ӗмӗрхи йӑлипе ӑша хывнӑ чӑваш ташшине, кӑмӑлланӑ ҫепӗҫ юррине, алла илнӗ чӑваш тӗррине. Мана атте, анне пилленӗ ҫак ҫӗр ҫинче ыр ӗҫ тума, малашлӑха шанса тӑма, тус-юлташпа тату пулма, чун-чӗрепе хастар пулма та тӗллевлӗн малалла утма. Кулянмастӑп хам чӑваш пулнишӗн, хӗпӗртетӗп вырӑсла пӗлнишӗн, савӑнатӑп йӑмра ӳстернишӗн, ма мухтанмӑп эп чӑваш пулнишӗн. Шӑнкӑр-шӑнкӑр юхакан юрришӗн, тӑпӑл-тӑпӑл тӑпӑлкка ташшишӗн, асамат кӗперӗ пек тӗрришӗн, Атӑл шывӗ пек ҫемҫе чӗлхишӗн мухтанатӑп. Николаев ентеш пулнишӗн, Ҫеҫпӗлпе Иванова пӗлнишӗн, вӗсен ячӗ чӗрере юлнишӗн. Савӑнатӑп тӑвансем йышлишӗн, чӑваш ячӗ чапӗ ҫӗкленнишӗн. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ҫавӑн пекех тӑвӑлла алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр вунпиллӗкмӗш номерлӗ пикене. Вӑл пирӗн пата Муркаш тӑрӑхӗнчен килсе ҫитрӗ. Виктория Тихонова. Чӑваш ҫӗршывӗн хӗрӗ, тӑван енӗм ман Муркаш. Ҫуталса килет ҫӗнирӗ, ырӑ кун сана, Кашмаш. Мӗншӗн-ха ҫапла калатӑп? Эп ҫуралнӑ Кашмашра. Ялӑма чунтан саватӑп, ыр сунатӑп эп ӑна. Муркаш енӗм пит илемлӗ, уйрӑмах ыр ҫуркунне. Чунӑм ман юрлать, ӑш ҫилӗ васкатать ҫут хумсене. Чӑвашла эп калаҫатӑп, ачаран ыр кӑмӑлпа. Чӑвашла юрлап, ташлатӑп, эп чӑваш, юнпа, чунпа. Муркашсем ӗҫе саваҫҫӗ, ят яман-ха халиччен. Ӗҫпеле ҫӗнсе илеҫҫӗ, ыр ят-сум ҫеҫ ҫулсерен. Эпӗ те ӗҫе хаклатӑп, ҫак ял хӗрӗ пулнӑран. Чӑнлӑха мала хуратӑп, ҫын пуласшӑн ачаран. Телейпе кун-ҫул сунатӑп, пуҫ тайса сире чунтан. Тӑванах та кӗтес, хӗпӗртетӗп, эс пурришӗн, эс пул ӗмӗрех. Ӑс-тӑна, вӑй-хала парнелетӗп. Сана ҫеҫ, сана ҫеҫ, сана ҫеҫ! Етӗрне районӗн пикине хапӑл туса кӗтсе илер Анастасия Матвеева, вунулттӑмӗш номерлӗ пике. Мана Анастасия тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ йӗке хӳре ҫулӗнче ҫуралнӑ. Тар паллипе ҫӳретӗп. Аннепе атте вӗрентнӗ пек малалла шанчӑклӑн утатӑп. Тӳпене савӑнса пӑхатӑп. Тавралӑха тата ҫынсене юратса сӑнатӑп. Анне чӗлхине упрас тесе, чӑваш тӗнчи вӑй илтӗр тесе эпӗ чӑваш культура техникумне вӗренсе пӗтертӗм. Халӗ вара юратнӑ ӗҫе упрас тесе, чӑваш культури аталантӑр тесе Чӑваш культура институтне вӗренме кӗтӗм. Эпӗ мӗн пӗчӗкрен чечексем ӳстерме юрататӑп. Уйрӑмах кӗл чечеке килӗштеретӗп. Чечексем ҫӗр-анне куҫӗсем тенине ӗненетӗп. Ҫӗр-анне куҫӗсем пурнӑҫа упраччӑр вӗсем. Ҫӗр-анне куҫӗсем пур усала та ҫунтарччӑр вӗсем. Чечексем, чечексем, ҫӗр-анне куҫӗсем. Ҫавӑнпа чечексем, вӗсем манӑн туссем. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ лӑплараймастӑп. Ах, чун ташлама туртать. Ахаль ларас тесе мар, сире, тӑвансем, савӑнтарас тесе урасем хӑйсемех ташша каяҫҫӗ. Атьӑр пӗрле саяр-икӗ пурлӑхан пачине, Атьӑр пӗрле саяр-икӗ пурлӑхан пачине. Тата эс пулмасан кам пултарӗ чӗрене, Тата эс пулмасан кам пултарӗ чӗрене. Ах, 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 мӗн калас чӗнмесӗрех матӑра. Ах, ах, мӗн калас чӗнмесӗрех матӑра. Ташлама пит хавас, ах, каяс, сӑмах каяс. Ташлама пит хавас, ах, каяс, сӑмах каяс. Шар-шар тапакан ура пуҫса ташлакан, шар-шар тапакан ура пуҫса ташлакан, пире курма килекене чунтан ҫӳрекен, пире курма килекен, чунтан савса ҫӳрекен. Ах, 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 мӗн калас, чӗнмесӗрех макӑрас. Ах, ах, мӗн калас, чӗнмесӗрех макӑрас. Ташлама пит хавас, ах, каяс, сӑмах каяс. Ташлама пит хавас, ах, каяс, сӑмах каяс. Вунҫиччӗмӗш номерлӗ пике Чӗмпӗр облаҫӗнчен килнӗ пирӗн пата. Ҫавӑнпа та хапӑл туса алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Наталья Портнова. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем, хаклӑ жюри, ҫывӑх тус-юлташсем. Чӗмпӗрте ӗҫчен те сӑпайлӑ чӑвашсенчен йышӑнса илӗр хӗвелтен те хӗрӳллӗрех салам! Салам! Салам сире, тав сире, ӗҫетре, ҫиетре, вылятра, кулатра, авалхипе пурӑнатра, мана хапӑл тӑватра. Хапӑл тӑватӑр пулсан, паллаштарӑп эп хампа. Эп ҫуралнӑ Пухтел ялӗнче, хапӑл тунӑ мана ҫут тӗнче. Юпа уйӑхӗнче килнӗ эп ҫут тӗнчене. Мана аннепе атте Наташа ят панӑ. Портнова манӑн хушамат. Ҫирӗплетнӗ савса ӑс-тӑна, малалла ҫул кӑтартнӑ мана. Пухтел ялӗ Ульяновск облаҫӗнчи Чӑнлӑ районӗнче вырнаҫнӑ. Ытарма ҫук илемлӗ пирӗн тавралӑх. Анлӑ уй-хирсем, чӑнлӑ шывӗ савӑнтараҫҫӗ ман чуна. Пит ӗҫчен, туслӑ пирӗн ҫемье. Сумлисем кукамай, асатте-асанне, пӗчӗк шӑллӑм, атте те анне. Кун-ҫула ҫутатаҫ манӑнне. Пӗр ӗҫрен те хӑрамастӑп, тӑрӑшатӑп кунсерен. Тӗрлеме те пӗҫерме, вӗренетӗп аннерен. Выльӑх-чӗрлӗхе юрататӑп, ҫитеретӗп вӗсене. Кроликсем те чӑх-чӗпсем, манӑн ҫывӑх тусӑмсем. Юратса йыхӑрать савнӑ шкул, вӗрентет ӑслӑ пул, ҫирӗп пул, тӑрӑшса веҫ хыватӑп ӑша. Хисеплеп туссене, ял-йыша, юрататӑп чунтан юрлама, юрататӑп чунтан ташлама. Малтисен хушшинче эп спортра, пулӑшать вӑл ялан пурнӑҫра. Чӑваш чӗлхине юратса вӗренетӗп, чӑваш литератури мана пурнӑҫа, тӑван ҫӗршыва юратма вӗренет, вӗрентет. Чӑваш пулнишӗн савӑнатӑп, сӑпайлӑ пулма тӑрӑшатӑп, чӗререн мухтанап. Эп чӑваш, ытти халӑхшӑн тус-хурӑнташ. Ытла каланине каҫарӑр, сахал каланине ҫитерӗр. Аллӑмри куркапа тав сире, хаклӑ куракансем. Ватта пуҫ, ҫамрӑка тав, тав сире. Хӗрлӗ Чутай районӗн пикипе паллашмалли самант та ҫитрӗ. Кӗтсе илсемӗр 18-мӗш номерлӗ Ирина Романова сирӗн умра. Асаттесен хӑвалӗпе, асаннесен ыр ячӗпе, атте-анне пехилӗпе ҫитрӗм ҫакӑ уява. Ырӑ вӑхӑт пурсӑра эп сунатӑп кӑмӑлтан, тӑван Чутай ҫӗрӗнчен Ҫӗрпӳкасси ялӗнчен. Ытарайми тӑван кӗтес вӑй-хӑват парса тӑрать, чӗрере хӗлхем чӗртет, сывлӑхпа телей сунать. Халӗ эп Шупашкарта ӑс пухатӑп тӑрӑшса. Ӗмӗтӗм манӑн ҫапла, хореограф пулмалла. Мӗн ачаранах мана ташӑ тӗнчи илӗртет. Ҫепӗҫ юрӑ янратса чунтан савӑнас килет. Чӑваш пикисемпе пуринпе те паллашрӑмӑр. Айтӑр-ха тепӗр хутчен вӗсене тӑвӑлӑн алӑ ҫупса саламлар. Пӗринчен тепри пултаруллӑ, пӗринчен тепри хитре тата илемлӗ вӗсем. Чӑваш пикисене саламлама вара Алексей Московский та килсе ҫитрӗ. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер. Алексей Московский! Тусем, ырӑ кун, Шупашкар, хӑнасем, салам! Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана. Пурте пӗрле. Вӑтанса калаҫрӑм эп санпа. Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ аякка, инҫете каяҫҫӗ шухӑшсем. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм, ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм, ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Hey! Шупашкара! Вӑйӑран яратӑм ӑсатса. Хыттӑн чуптӑваттӑн эс мана. Авӑначӗҫ, явӑначӗҫ, хурӑнсем пуҫне таячӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Авӑначӗҫ, явӑначӗҫ, хурӑнсем пуҫне таячӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана. Парнелерӗм хам юратӑва. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ. Юратупа туслӑх чӗрере. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ. Юратупа туслӑх чӗрере. Аллисем ҫӳлте туссем! Ҫуркунне тӗл пултӑм. Вӑтанса калаҫрӑм. Пычӗсем. Парнелерӗм, парнелерӗм пӗр сана ҫеҫ. Пурте пӗрле парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Маттурсем! Уява килсе ҫитрӗ Чӑваш Республикин культура, национальность тата архив ӗҫӗн министр тивӗҫне пурнӑҫласа пыракан Константин Геннадьевич Яковлев. Тӑвӑлла алӑ ҫупса сире сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Ырӑ каҫ пултӑр, тӑвансем, курма килнисем, пирӗн илемлӗ чӑваш пикисем. Чӑн та ҫакӑн пек паян питӗ пысӑк уяв чӑваш халӑхшӗн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн илемлӗ те чун-чӗреллӗ чӑваш пикисен уявӗ. Эпир лараканнисем, куракансем, сирӗнпе жюрисем питӗ, вӗсем пурте чаплӑ, пурте илемлӗ, ну ҫапах та питӗ-питӗ илемлӗхне суйласа паян илмелле тесе калас килет. Эп каласшӑн ҫавӑн пек, ӑҫта кӑна ҫитмеппӗр, мӗнле кӑна ҫӗршывра пулмаппӑр, эпӗ яланах асӑрхап, питӗ хитре хӗре куратӑн та, ку тет чӑваш хӗрӗ тесе шутлап. Пырса ыйтатӑн та, чӑваш пулмасан та те ашшӗ, те амӑшӗ, те кукашшӗ чӑваш. Ҫавӑнпа та эп калап, чӑваш пикисем ӗмӗртен сӑпайлӑ пулнӑ, илемлӗ пулнӑ. Яланах вӗсен ҫине каччӑсем ӑмсанса тӑнӑ. Ҫапах та каласшӑн, чӑваш пикисене яланах ҫапла пулма пурнӑҫра пултӑрччӗ. Яланах сирӗн ҫине ӑмсанса тӑччӗрччӗ. Ну, ҫапах та эсӗр ҫӳлти шайра, акӑш пек, ҫунат пек пулччӑр. Яланах ҫапла пултӑр тесе калас килет. Паян те сире пурне те тав тӑвас килет, паян курма килекенсене. Мӗншӗн тесессӗн чыс туни вӑл. Хамӑр чӑваш конкурсне паян сиртен питӗ ҫакӑн пек поддержать тунӑшӑн тав тӑвасшӑн. И конгресс Николай Федорович Угаслова пӗтӗм жюри ларакансене тав сӑмахӗ. Мӗншӗн тесен вырсарни кун пулсассӑн та, канмалли кун пулсассӑн та пурте ҫак ӗҫпе паян хутшӑннӑ. Тепӗр ҫул вуннӑмӗш чӑваш пики пулать. Ӑна эпир калаҫнӑ тӑрӑх пӗтӗм Россия миҫе сакӑрвунӑ регион пулсан та сакӑрвунӑ пики килсессӗн ик-виҫ кун ҫакӑн пек савӑнса ларӑттӑмӑрччӗ. Ҫала-и? Вот. Ҫавӑнпа ӗнтӗ Николай Федоровича та ыйтасшӑн, хамӑр та Министерство культуры пӗр паянхи кун хатӗр тесе сӑмах парасшӑн. Тепӗр ҫул питӗ пысӑк уяв туса пӗтӗм Россия шайне сарса чӑваш пикисене тата ҫӳле шая ҫӗклеме сӑмах паратпӑр. Ҫапла пултӑр. Хисеп хучӗ пур ҫавӑнпа та паллаштарасшӑн. Почетная грамота Министерства культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики награждается Геронтий Лукьянович Никифоров, член Президиума Межрегиональной общественной организации «Чувашский национальный конгресс» за большой вклад в развитие культуры и многолетний плодотворный труд. Тӑвансем, вот ҫак чӑваш каччи те пӗр-ха ӗнтӗ, вӑл нихҫан та ватӑлмасть. Ҫапла ӗнтӗ. Ҫамрӑкланса кӑна пырать. Ну, чун-чӗрине чӑваш халӑхшӑн тӑрӑшса ӗҫлет. Вӗренӳ енӗпе те. Пӗтӗм ҫӗре чун хӑватне, вӑй-хӑватне парса ӗҫлет. Ҫакӑн пек пирӗн чӑваш ҫыннисем пуршӑн, пулсассӑн нумайрах пирӗн чӑваш халӑхӗ тата пысӑк ҫитӗнӳсем тума шанатпӑр. Ҫапла ӗнтӗ. Атьӑр-ха хытӑ ҫупса тав тӑварна. Тавтапуҫ. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр! Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, эпир хамӑр уява, конкурса малалла уявлатпӑр, ҫавӑнпа та тӑвӑллӑ алӑ ҫупса. Тепӗр конкурса ирттерме пикесене сцена ҫине хапӑл тӑватпӑр. Тархасшӑн. Эпир чӑвашсем, эпӗ чӑваш. Ҫак сӑмахсене яланах мӑнаҫланса, савӑнса калатӑп. Мӗншӗн тесен эпир ӑслӑ, ӗҫчен те маттур халӑх. Халӑхӑн историйӗ те ӑслӑ та чаплӑ. Пӗтӗм тӗнче мухтанмалли пин-пин паттӑр ывӑл-хӗр ҫуратса ӳстернӗ чӑваш халӑхӗ. Тепӗр конкурс ыйту, хурав, ӑс-хакӑл конкурсӗ. Манӑн алӑра ыйтусем. Кунта чӑваш халӑхӑн йӑли-йӗрки, пирки тата асатте-асаннесен сӑмахлӑхӗ пирки йӗркеленӗ ыйтусем. Манӑн алран кашни пике пӗрер ыйту илет те ҫак ыйтӑва малтан пурне те ӑнланмалла вуласа парать, кайран вара ыйту ҫине хурав парать. Пурне те ӑнланмалла пулсассӑн, апла пулсан пикесем тархасшӑн. Вунсаккӑр номер. Ваттисен сӑмахсен иккӗмӗш пайне калӑр. Уй куҫлӑ, вӑрман хӑлхаллӑ. Тавтапуҫ. Маттур. Малалла тархасшӑн вунулттӑмӗш номер. Манӑн пичче шкулта учитель пулса ӗҫлет тенине чӑвашла тӗрӗс мӗнле каламалла-ши? Тӗрӗс хурав, ман шутпа, манӑн пичче шкулта учительте ӗҫлет. Учительпе. Учительте ӗҫлет. Учительтен. Учительте тесе. Вӗрентекентен. Учительте тесе шутлатӑп эпӗ. Маттур. Вунтӑваттӑмӗш номер. Тӑхтаман Нарспи ҫине авланать тенине чӑвашла тӗрӗс калӑр. Тӑхтаман Нарспие авланать. Сентимент тӑвать. Вӑл хушӑра лашапа чупса ҫӳрет. Тӑхтаман. Каҫар тархасшӑн. Тӑхтаман. Тӑхтаман. Нарспине. Нарспие. Эпӗ сана качча илместӗп. Вунтӑваттӑмӗш номерлӗ пике. Тавтапуҫ. Нимех те мар хӗрсем пӑлханаҫҫӗ. Эпӗ ҫӑмартана шаритлесе ҫиме юрататӑп тенине чӑвашла тӗрӗс калас тесен мӗнле улӑштармалла? Вуниккӗмӗш номерлӗ пике. Эп ҫӑмартине калаклах юратап. Эпӗ ҫӑмартана ӑшаласа ҫиме юрататӑп тесе тӗрӗс каламалла. Тӗрӗс. Тархасшӑн, вуннӑмӗш номерлӗ пике. Ыйтӑва вуласа парсамӑр. Халӗ ҫак юрӑна хамӑр ял ҫыннисене халаллатӑп. Предложенири йӑнӑша тӳрлетсе калӑр. Халӗ ҫак юрӑна хамӑр ял ҫыннисене халалласа юрласа паратӑп. Унта запятой кирлӗ ҫав. Маттур. Саккӑрмӗш номерлӗ пике. Хальхи чӑваш эстрада юррисен тексчӗсене куҫсем, тутасем, алӑсем тенине час-часах илтме пулать. Ку тӗрӗс-и, йӑнӑша тӳрлетӗр. Ман шутпа йӑнӑш. Мӗншӗн тесессӗн куҫсем вырӑнне куҫусем темелле, тутасем вырӑнне тутусем темелле. Миҫе тута? Сем. Алӑсем вырӑнне аллӑрсем темелле. Аллӑрсем иккӗ, тутӑрсем, тутасем миҫе? Тутусем. Маттуркка. Хӑш-пӗр ҫынсенчен урасем ырата пуҫларӗҫ тенине илтме пулать. Йӑнӑша мӗнле тӳрлетмелле? Ман шутпа, урасем ыратма пуҫларӗҫ темелле. Урасем ыратма пуҫларӗҫ. Юрӗ, ӑнлантӑмӑр. Малалла. Ан вӑтан. Вырӑссен кил-ҫурт тури домовой, чӑвашсен вара мӗн пулать? Вупӑр. Шел пулин те хумханнипе ответлеместӗп. Юрӗ, хӗрт-сурт паян сан пата пырать те аса илтерет. Малалла тархасшӑн. Хӑшӗ килӗшет, ҫавна илме юрать. Хӑш предложени тӗрӗс? Кӗнеке лавкки е кӗнекесен лавкки? Мӗншӗн? Ман шутпа, кӗнеке лавкки тӗрӗсрех. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эп пӗтӗмпех пӗлеп. Тархасшӑн. Малалла. Пӗрремӗш номерлӗ пикем. Юлташсем, алӑ ҫупса хавхалантарӑр-ха. Кунта эп юнашар тӑратӑп та хӗрсем пӑлханаҫҫӗ чӑннипех те. Кун пек хитре хӗрсем ҫумӗнче эп хам та пӑлханап. Елчӗк вырӑсла яльчики, Тӑвай вара вырӑсла мӗнле пулать? Эсӗр те пӗлеттӗр-и? Шел пулин те манса кайрӑм. Юрӗ, Янтиковӑна качча кайсан вара нихҫан та манса каймастӑн. Маттур, малалла. Виҫҫӗмӗш номерлӗ пике тархасшӑн ыйтӑва илсемӗр конвертран. Ҫынна ырӑ сунса кӑмӑллани до свидания. Вырӑс сӑмахне чӑвашла калӑр. До свидания. Чипер. Пока вӑл мӗнле? Пока. Акӑлчанла. Тепре тӗл пуличчен, Юря, тавтапуҫ. Чипер те хитре сӑмах ҫапла вӗт-ха. Пиллӗкмӗш номерлӗ пике тархасшӑн ыйтӑва вуласа парсамӑр. Вырӑссем ӗҫлекен ҫынна тӗл пулсан Бог в помощь теҫҫӗ. Чӑвашсем, чӑвашсем ӗҫлекене курсан чӑвашла мӗн тесе калаҫҫӗ? Турӑ пулӑштӑр. Вӑй патӑр сана Тур пулӑшма. Пиллӗкмӗш номерлӗ пике маттур тархасшӑн малалла. Ҫиччӗмӗш номер. Чӑваш Республикин гимнӗн кӗввин авторӗ кам? Чӑваш Республикин гимнӗн кӗвви авторӗ вӑл Илья Тухташ и Герман Лебедев тесе шутлатӑп. Маттур. Тӑххӑрмӗш номерлӗ пике. Константин Иванов Нарспи поэминӗн виҫӗ геройӗ. Нарспи, Нарспи, Сентнер, Тӑхтаман. Виҫҫе ҫитет пулӗ? Тата пӗлен пулсан татах кала. Ял ҫыннисем. О, лайӑх геройсем. Чи лайӑххисем ҫавсем вӗсем. Михетер, Михетерӗн арӑмӗ. Аша батман карчӑк тата пурӑнта. Юрӗ, маттур, малалла. Вунпӗрмӗш номерлӗ пике. Ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн 1993 ҫул вӗҫӗнче Чӑваш Республикин пӗрремӗш президентне суйланӑ пулнӑ. Кама суйланӑччӗ-ши? Николай Васильевич Федоров. Кам Чӑваш Республикин пӗрремӗш президенчӗ пулнӑ? Николай Федоров. Маттур, тӗрӗс. Халӗ вара кам? Михаил Васильевич Игнатьев. Маттур, пултаруллӑ. Вунвиҫҫӗмӗш номерлӗ пике тархасшӑн ыйтӑва илсемӗр те пурне те илтмелле вуласа парсамӑр. Паян ирхине хӑярсем татрӑм е Паян ирхине хӑяр татрӑм предложенисенчен хӑшӗ тӗрӗс? Паян хӑяр теплицӑра кӑна. Ку предложенисенчен тӗрӗсси паян ирхине хӑяр татрӑм. Маттур. Салат туса ҫисе те ятӑм. Вунпиллӗкмӗш номерлӗ пике тархасшӑн. Сирӗн ыйту. 2010 ҫултанпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ кам? Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Маттур. Вунҫиччӗмӗш номерлӗ пике тархасшӑн хӑвӑр ыйтӑва вуласа парсамӑр. Шупашкарта Константин Иванов ячӗпе хисепленекен вырӑнсене калӑр, ятсем сахалтан та виҫҫӗ пулччӑр. Шупашкарта пур Константин Ивановпа Константин Иванов ячӗпе хисепленсе тӑракан театрӗ пур. Унӑн памятникӗ. Все, астумастӑп. Музей. Мыс любви. Паллах ӗнтӗ. Красный площадь вара кам ячӗпе? Унӑн урамӗ. Урамӗ ҫук пуль. Ҫук-и? Ҫук пуль. Пӗлмест ҫав, апла пулсан тӑватпӑр-и? Тусан юрать. Эс мӗнле шутлан? Паллах тумалла ӗнтӗ. А, юрать, юрать. Мӗнле калан ӗнтӗ ҫапла тӑватпӑр. Эпир сана итлетпӗр. Вунҫиччӗмӗш номерлӗ пике тата пирӗн илӗртӳллӗ чӑваш пикисем. Алӑ ҫупатпӑр вӗсене, тӑванӑмӑрсем. Ӑс-тӑнне тӗрӗслерӗмӗр, пӗлӗмне пӗлтӗмӗр, халӗ эпир вӗсене ӑсататпӑр пулӗ ҫапла вӗт. Тепӗр хутчен тӑвӑлнӑ алӑ ҫупса туссем тӑвансем. Пикесене савса тата сире савӑнтарма сцена ҫинче Хурӑнташ ушкӑн кӗтсенсемӗр. Пултаруллӑ тата маттур яш хӗрсем алӑ ҫупса кӗтсе илер. Хурӑнташ ушкӑн. Халиччен никама та юратманччӗ. Тӗл пултӑм тин чун савнине, ялкӑшать-ҫке вут-кӑвайчӗ. Тӑранаймӑп, пӑхса эп тусӑм сан ҫине. Тӳпери ҫут ҫӑлтӑра илсе параттӑм сана, Хӗрлӗ Бентлипе вара ярӑна пӑрсан та. Эсӗ ҫавӑртӑн пуҫа, халь каятпӑр Парижа. Мӗн лайӑх-ҫке санпа эсӗ халь ман ҫура. Ҫак яштак пӳлле каччӑна пӗрре курса саврӑм ӑна. Тӗлӗксенче пӗрле санпа йӑл кулса илӗртен мана. Ҫывӑха эп никама та тек яманччӗ. Тӳрех эс килӗшен мана юратсассӑн эп телейлӗ. Каҫхине те тусӑм пӗлсемччӗ санпала. Тӳпери ҫут ҫӑлтӑра илсе параттӑм сана. Хӗрлӗ Бентлипе вара ярӑнӑпӑр санпа. Эсӗ ҫавӑртӑн пуҫа, халь каятпӑр Парижа. Мӗн лайӑх-ҫке санпа эсӗ халь ман ҫумра. Ҫак яштак пӳлле каччӑна пӗрре курса саврӑм ӑна. Тӗлӗксенче пӗрле санпа йӑл кулса илӗртен мана. Тӳпери ҫут ҫӑлтӑра тӗл пулмастӑп никама. Хӗрлӗ Бентлипе вара ярӑнӑпӑр санпа. Эсӗ ҫавӑртӑн пуҫа, халь канатпӑр Парижра. Мӗнле лайӑх-ҫке санпа эсӗ халь ман ҫумра. Алӑсемпе ҫӳре тӑванӑмӑрсем. Ҫак яштак пӳллӗ каччӑна пӗрре курса саврӑм ӑна. Тӗлӗксенче пӗрле санпа йӑл кулса илӗртен мана. Ҫак яштак пӳллӗ каччӑна пӗрре курса саврӑм ӑна. Тӗлӗксенче пӗрле санпа йӑл кулса илӗртен мана. Парижра. Тадеуш. Пирӗн аслӑ та чаплӑ ӗмӗртен пыракан культура тӗрлӗ ҫӗртен килнӗ ҫынсене яланах савӑнтарнӑ, вӗсене тӗлӗнтернӗ. Чӑнах та, мӗн тери пысӑк шухӑш чӑваш халӑх юррисенче, унӑн сӑмахӗнче, акӑш пек ташшинче. Ҫапла чӑваш культурин пуласлӑхӗ ҫамрӑксенче. Вӗсенче пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ шӑнкӑртатсах тапса тӑрать. Виҫҫӗмӗш конкурс шӑпах пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ пулӗ. Хӑш пике ытларах балсем ҫӗнсе илме пултарать-ши ҫак тупӑшура? Хисеплӗ куракансем, аллӑрсене шеллемесӗр пирӗн пикесене пулӑшу парсамӑр. Кӗтсе илсемӗр пӗрремӗш номерлӗ пикене. Вӑл Диана Соснова, Елчӗк районӗнчен. Ман телей саншӑн нимӗн те мар, санӑн маншӑн те нимӗн те мар. Пӑхса ил те хуллен иртсе кай, тип ҫеҫке вӗҫтерем ҫиле май. Пӑхса ил те хуллен иртсе кай, тип ҫеҫке вӗҫтерем ҫиле май. Мӗн ҫӳретӗн шӑнса сивӗре, эп сава пӗлтӗркене кӗре, сан сӑнна ас илмешкӗн кӑна урамра ирттерем ҫак куна. Мӗн ҫӳретӗн шӑнса сивӗре, эп сава пӗлтӗркене кӗре, сан сӑнна ас илмешкӗн кӑна урамра ирттерем ҫак куна. Пӑхса ил те хуллен иртсе кай, эп ҫеҫке вӗҫтерем ҫиле май. Ӑнлансассӑн ӑнлан хӑвӑнла, шӑп ҫӳрем ҫак кӗрхи ҫулҫӑла. Ӑнлансассӑн ӑнлан хӑвӑнла, шӑп ҫӳрем ҫак кӗрхи ҫулҫӑла. Мӗн ҫӳретӗн шӑнса сивӗре, эп сава пӗлтӗркене кӗре, сан сӑнна ас илмешкӗн кӑна урамра ирттерем ҫак куна. Мӗн ҫӳретӗн шӑнса сивӗре, эп сава пӗлтӗркене кӗре, сан сӑнна ас илмешкӗн кӑна урамра ирттерем ҫак куна. Мӗн ҫӳретӗн шӑлса сивӗре, эп сава пӗлтӗркене кӗре, сан сӑнна ас илмешкӗн кӑна урамра ирттерем ҫак куна. Мӗн ҫӳретӗн шӑнса сивӗре, эп сава пӗлтӗркене кӗре, сан сӑнна ас илмешкӗн кӑна урамра ирттерем ҫак куна. тухать иккӗмӗш номерлӗ пике Йӗпреҫ районӗнчи Анжела Анисимова. Чӳречене ярите уҫса ярӑр, итлемешкӗн саракая ай-урине. Итлемешкӗн саракая ай-урине. Атя уҫса яр, умне пырса лар, сарӑ кайӑк юрланине илтсе яванар. Сарӑ кайӑк юрланине илтсе яванар. Чӗнтӗрлӗ те хапхине уҫса хурар, Кӗтнӗ кӑна килнишӗн ай савӑнса. Кӗтнӗ кӑна килнишӗн ай савӑнса. Атя уҫса хур, хирӗҫ тухса хур, хӑнасене хисеп туса сӑраса хур. Чӗнтӗрлӗ те хапхире ай кӗрсе Тӑпӑр-тӑпӑр турлашине тавӑрса яр. Тӑпӑр-тӑпӑр турлашине тавӑрса яр. Тавӑрса яр, сӗллине пар. Инҫе ҫула каймаллине мансан кайӑр. Инҫе ҫула каймаллине мансан кайӑр. Тӑван патне хӑнана ай килсессӗн, кӗрекере ларса та ай савӑнар. Кӗрекере ларса та ай савӑнар. Ларса савӑнар, туслӑ калаҫар, ӗмӗр хӑвӑрт иртсе каять, туслӑ пурӑнар. Ӗмӗр хӑвӑрт иртсе каять, туслӑ пурӑнар. Ларса савӑнар, туслӑ калаҫар, ӗмӗр хӑвӑрт иртсе каять, туслӑ пурӑнар. Ӗмӗр хӑвӑрт иртсе каять, туслӑ пурӑнар. Тавтапуҫ. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса Тутарстан Республикин пикине кӗтсе илер. Карина Григорьева васкать хӑйӗн пултарулӑхӗпе тыткӑнласшӑн. Кӗтсе илсемӗр. Ача чухне пит шухӑ пулнӑран-ши анне манпа шӳтленӗччӗ ҫапла. Ачам, сана калам-ши е тӑхтам-ши? Паян телей сутаҫҫӗ пулмалла. Сӑмах пӗлтерӗшне те ӑнланмасӑр тӗв турӑм эп ун чух хамӑшӑмра. Эх, юлас марччӗ манӑн туянмасӑр анне каланӑ хаклӑ тавара. Телейсӗр юласран пит хӑрарӑм, васкарӑм леш каса черет тӑма. Анчах сутуҫине тӗл пулаймарӑм, тен кайнӑ ют яла телей сутма. Каҫ пуличчен эп кӗтрӗм, ҫук, килмерӗ, пӗтернӗ пулӗ телейне сутса. Кайран аннеҫӗм хӑй те сисеймерӗ, эп йӗтӗм, ҫӗрӗпе куҫҫуль ҫӑтса. Ун чух телейсӗр юлнине илтсессӗн аннем лӑпканӑччӗ пуҫран шӑлса. Айванӑм ман, мӗнле-ха пӗлеймерӗн, илеймӗн телее укҫа парса. Тавтапуҫ. Тӑваттӑмӗш номерлӗ пике Анна Кириллова. Ташлар, ташлар, пурте ташлар, тухар, тухар ҫаврӑнма. Айккинчен пӑхса тӑратӑр, мӗн ҫитмест сире тата. Салакайӑк пек хӑратӑр, вӑл та лайӑхрах ташлать. Ҫакӑ ташӑ пирӗн ялан тух-ҫке халӑх ташлама. Ай юрлар-и, ай савнар-и, ҫакӑ юрӑпа ташлар-и, шӑхӑрсан та, ҫухӑрсан та, вӑйӑ картинче пулса. Пӑхӑр, пӑхӑр, пурте пӑхӑр, акӑш евӗр хӗрсене. Пӗрти-пӗрти вӑтанмаҫҫӗ, кухченеҫҫӗ каччӑсне. Салакайӑк ташши мар, пирӗн ялӑн ташши. Тухӑр-тухӑр пирӗнпе, ан хӗрхенӗр вӗсене. Салакайӑк ташши мар, пирӗн ялӑн ташши. Тухӑр-тухӑр пирӗнпе, ан хӗрхенӗр вӗсене. Каччӑ, каччӑ, сан чӗнесчӗ, пикене те илӗртсе. Ташлӑр, ташлӑр, ҫамрӑк ӗмӗр, юратаҫҫӗ-ха сире. Пӑхӑр, пӑхӑр, пурте пӑхӑр, акӑш евӗр хӗрсене. Пӗрти-пӗрти вӑтанмаҫҫӗ, тох чӗнеҫҫӗ каччӑсне. Салакайӑк ташши мар, пирӗн ялӑн ташши. Тухӑр, тухӑр пирӗнпе, ан хӗрхенӗр вӗсене. Салакайӑк ташши мар, пирӗн ялӑн ташши. Тухӑр, тухӑр пирӗнпе, ан хӗрхенӗр вӗсене. Тавтапуҫ. Сцена ҫине Елизавета Сергеевна йыхравлатпӑр Куславкка районӗнчен. Кӗтетӗп сана, шыратӑп сана, ӑҫта эс савни, эп кӗтнӗ каҫпа, ӑҫта эс савни, эп кӗтнӗ каҫпа. Уйӑх ҫутинче шыратӑп сана, ҫак ҫут тӗнчере пӗр эсӗ кӑна, ҫак ҫут тӗнчере пӗр эсӗ кӑна. Ҫут хӗвел пулса килсемччӗ, хӗрӗн туйӑмне сиссемччӗ, ҫутӑ ҫӑлтӑр пӗлтерсемччӗ, эп юратнине. Кайӑк пек вӗҫсе ҫитесчӗ, санӑн шухӑшна пӗлесчӗ, эс юратнине сисесчӗ, эс юратнине. Асамлӑ каҫпа, юратнӑ каҫпа, асамлӑ телей. Туймашкӑн сана асамлӑ телей. Туймашкӑн сана пуласчӗ ялан, пӗрле ӗмӗрех. Упрасчӗ ялан пирӗн ӗмӗте, упрасчӗ паян. Пирӗн ӗмӗте ҫут хӗвел пулса килсемччӗ, хӗрӗн туйӑмне сиссемччӗ, ҫутӑ ҫӑлтӑр тӗлтерсемччӗ, эп юратнине. Кайӑк пек вӗҫсе ҫитесчӗ, санӑн шухӑшна пӗлесчӗ, эс юратнине сисесчӗ, эс юратнине. Кӗтетӗп сана, шыратӑп сана, саватӑп сана, саватӑп, саватӑп. Ҫут хӗвел пулса килсемччӗ, хӗрӗн туйӑмне сиссемччӗ, ҫутӑ ҫӑлтӑр пӗлтерсемччӗ, эп юратнине. Кайӑк пек вӗҫсе ҫитесчӗ, санӑн шухӑшна пӗлесчӗ, эс юратнине сисесчӗ, эс юратнине. Ҫут хӗвел пулса килсемччӗ, хӗрӗн туйӑмне сиссемччӗ, ҫутӑ ҫӑлтӑр пӗлтерсемччӗ, эп юратнине. Хӑйӗн пултарулӑхӗпе сире паллаштарать Ольга Зайцева. Канаш хули. Пинте тӑватҫӗр вунсакӑр кун эпӗ кӗтрӗм сана. Пинте тӑватҫӗр вунсакӑр кун эс сыхларӑн мана. Хӳтӗлерӗн Эп сывӑ. Кӗтрӗм, кӗтрӗм, эс ҫук. Вӑрҫӑра пуҫне хунӑ салтака ман ҫук. Хура хут тыттарсан ӗненме ан васка. Тен, пултарӗҫ унта ӑнсӑртран йӑнӑшма. Сывӑ пул, сывӑ юл, кӗт. Шанатӑп, саватӑп, Фашиста ҫӗнтерсен васкасах таврӑнатӑп. Йӑнӑшмарӗҫ пулас. Тӗрӗсех. Эп пӗччен. Алшӑлли айӗнчи сӑн ӳкерчӗк ҫинчен кулленех куҫ илми тинкерен тӗпелтен. Ир тӑратӑп, туятӑп, ырӑ сывлӑх сунатӑн. Каҫ выртатӑп, савса хӗрхенӳллӗн сӑнатӑн. Куштӑркан алпа питӗме сӗртӗнетӗп. Манӑҫми ытамна, сассуна асилетӗп. Минтере йӗпетсе Чӗтресе хӗсӗклетӗп, эп кӗтетӗп санпа ӗмӗре ӗмӗрлетӗп. Калинкке уҫӑлса хупӑнать-и, тен, эсӗ? Кантӑкран, алӑкран ҫил шаккать-и, тен, эсӗ? Миҫе ҫул, миҫе хӗл пурӑнатӑп эп сансӑр. Ватӑ ҫамрӑк старикӗм, мӗн тери мана кансӗр. Инкекен, тӑлӑх арӑм ятне илтсе юлтӑм. Кукамай, кинеми, асанне эпӗ пултӑм. Мӑнуксен сӑпкине утьӑкка тӑваймарӑн. Кукаҫи, асатте телейне кураймарӑн. Ачамсен умӗнче ятӑма ӳкермерӗм. Кунӗн-ҫӗрӗн вӗсемшӗн тӑрмашрӑм, ӗҫлерӗм. Мӗн кӑна-ши тӳсмерӗм, еплерех чӑтрӑм-ши? Эс мана шеллесе пулӑшса тытӑн-ши? Пӗртен-пӗр чун варли мӗншӗнех сыхланмарӑн? Ма тӑшман пулинчен айккине пӑрӑнмарӑн? Шурӑ тум тӑхӑнам, пурҫӑн тутӑр ҫыхам. Сана пӑхнӑ яштак мӑнука ҫавӑтам. Гранит палӑк ҫине ылтӑнланӑ ятна эп кайса пуҫ таям, чечекне шӑварам. Тавтапуҫ. Сцена ҫинче Анастасия Гурьева. Кӗтсе илсемӗр. Хӗрсем, эп ай ҫырлана кайнӑччӗ, тутанса пӑхӑр-ха. Ай, ҫырли мӗнле тутлӑ. Хӗрсем, вӑйӑ вылятпӑр-и? Наҫҫа пире вӑйӑ выляттар-ха. Выляс, выляс. Чевел-ту, чевел-ту, чевел туя каяри, эс те чипер, эп те чипер, тимӗр туя каяри. Чипер ача кил кунта, усал ача кай кунта, калта пулса касса ту, ҫӗлен пулса шуса ту. Микуш, Микуш, Микки, Микки тус, сарми тус, сарми тус, квакал тус, квапи тух. Сик тух чиперри! Пултарулӑх тупӑшӑвне хутшӑнакансем вӗсенчен тепӗр чипер пики Мария Самделова, Патӑрьел районӗ. 2015 ҫул Чӑваш Республикинче Константин Васильевич Иванов ҫулталӑкӗ. Сирӗн умра вилӗмсӗр поэма Нарспи. Мӗн ачаран ҫакӑнта ӳсрӗм эпӗ выляса. Иртсе кайнӑ вӑхӑта аса иле пуҫласан чи малтанах куҫӑма савнӑ Сетнер курӑнать. Ак ҫакӑнта шӑхӑрса урхамахне шӑварать. Йӑлтӑр-йӑлтӑр куҫӗсем ман ҫинелле пӑхаҫҫӗ. Сӑр мӑйӑхлӑ тутисем ӑшӑ сӑмах калаҫҫӗ. Сетнер, тусӑм, ӑҫта эс? Мӗншӗн халь те килместӗн? Хӑруш вӑхӑт ҫитнине е асна та илместӗн. Юлашки хут савниҫӗм, уйӑраҫҫӗ вӗт пире. Ӗнтӗ санӑн Нарспию урӑх пулмӗ Силпире. Ӗнтӗ валак патӗнче тӗл пулаймӑн эс ӑна. Ашшӗ-амӑш ирӗксӗр сутрӗҫ хӗрне пуяна. Кайӑк чунӗ пулӑттӑм, йӗрӗттӗм те кулӑттӑм. Ҫунатӑмсем пулсассӑн вӗҫӗттӗм те кайӑттӑм. Сетнер. Нарспи! Сетнер! Нарспи! Турӑҫам! Турӑҫӑм! Мӗншӗн нумай кӗттертӗн? Каҫар, тусӑм, кантӑр варта урхамаха ҫитертӗм. Сементей пӗлтерсенех ҫитрӗм кунта вӗҫтерсе. Ах, юратнӑ Сетнерӗм, тунсӑхларӑм эп сана. Эпӗ хам та ҫиҫӗм пек хӑваларӑм лашана. Пӗтӗм шухӑш-кӑмӑлӑм кунӗн-ҫӗрӗн сан ҫинчен. Ӗмӗрлӗхе уйӑрса тӑшман илсе кайиччен пӑхса юлам куҫ тулли. Мӗскер? Ах, юратнӑ Сетнерӗм, сана савса, юратса куҫран куҫҫуль типмерӗ. Хӗвел ансан, каҫ пулсан манӑн туя пуҫлаҫҫӗ. Хушӑлкари пуянпа манӑн туя лартаҫҫӗ. Ҫаплах вара Нарспиҫӗм. Ҫук-ши пирӗн ӑраскал? Ҫаплах сана ют ҫӗре илсе кайрӗ усал. Хамӑн телей ҫук-тӑр ҫав. Аҫу-аннӳ пит пуян. Хӑйсен пуянлӑхӗпе пурӑнаҫҫӗ ҫут ҫынра. Ан ӳпкелешсем, Сетнер. Мӗншӗн ҫынна ӳпкелес? Ӑҫта кайса кӗрем-ха пуян атте-аннерен? Сана тем пек юратса, савса эпӗ пурӑнтӑм. Анчах ҫапах та ҫак куна ҫамрӑк пуҫӑмпа куртӑм. Ҫамрӑк чух айвансем. Эпир ҫакна чухламан. Пурнӑҫ ҫапла хаярне ун чух ним те чухламан. Пӗрне-пӗри ӗмӗрне пӑрахмӑпӑр тенӗччӗ. Сансӑр пуҫне никама каяс ҫук эп теттӗмччӗ. Анчах эпир шутлани нимӗне те тӑмарӗ. Мӗнле хытӑ савсан та пӗрлешесси пулмарӗ. Эй, Турӑҫӑм, пӳлӗхҫӗм, мӗншӗн пире уйӑран? Мӗнпе айӑпа кӗрсе ҫакна куртӑмӑр санран? Пӗртен-пӗрех пуҫӑм пур, вӗри юнлӑ чӗрем пур, урхамах пек утӑм пур, ватӑ карчӑк аннем пур. Вӗсенчен те хаклӑрах чунӑм савни эсӗ пур. Анчах сана та паян ирсе каян тӑшман пур. Тӑшман ытла хаяр тет. Мӗнле унран хӑтӑлас? Сетнер! Сетнер кала-ха, ӑҫта каяс, мӗн тӑвас? Вӑл тӑшмана пӗтерме икӗ вӑйлӑ аллӑм пур. Анчах ӑна пӗтерсен унтан хӑруш тӗнче пур. Хӑвӑн кӑмӑлу пулсан лашам ҫине лартӑттӑм. Аяккалла ку ялтан вӗҫӗттӗм те кайӑттӑм. Сетнер, тарар. Тарар, тарар. Нарспипе Сетнер хӑйсен юратӑвӗшӗн мӗн тери кӗрешрӗҫ пулин те, Ҫӳлти Турӑ вӗсене пӗрле пулма пӳрмен. Сетнер вилӗмӗ хыҫҫӑн Нарспи ухмаха тухса каять. Хӑйӗн юратӑвӗпе тӗл пулма хатӗрленет. Ах, Сетнерӗм, Сетнерӗм, ӳкрӗн эсӗ маншӑн ҫеҫ. Нарспи, Нарспи темерӗн, ӗлкӗрмерӗн виличчен. Пӳлӗх Турӑ сар хӗре мӗншӗн апла турӑн-ши? Юлтӑм ҫакӑ тӗнчере савнӑ ҫынсӑр ытлашши. Тавтапуҫ, Мария, сире уйӑрса панӑ вӑхӑт шел пулин те тухрӗ. Эпир вара сцена ҫине Олеся Никитина йыхравлатпӑр. Тӑвӑлна ҫупса кӗтсе илсемӗр, йышӑнсамӑр. Кӗтесси пит йывӑр-ҫке, аттеҫӗм, усал ҫын сӑмахӗ евӗрех. Кансӗр пурӑнмашкӑн мана сансӑр, эп сана кӗтсе илетӗпех. Таврӑнсам часрах эсӗ, аттеҫӗм, ирхине, каҫпа-и, пурпӗрех. Чӑн та пит кичем, эп вӑйсӑр, халсӑр, сансӑр хуҫӑлнӑ турат пекех. Виҫ кӗтеслӗ ҫырусем, аттеҫӗм, чӑтӑмсӑр кӗтетӗп чӑннипех. Ҫырури сӑмахсем куҫ хупмасӑр куҫҫульпе ҫӑватӑп кашниех. Аслатиллӗ ҫумӑрсем, аттеҫӗм, хӑратаймӗҫ ҫуса ҫӗрӗпех. Шикленетӗп ҫеҫ юлмашкӑн сансӑр. Эс килни мана сывататех. Асаплӑ вӑхӑтсем, пӗлсем, аттеҫӗм, чӗрене ҫураҫҫӗ ҫаплипех. Таврӑнсам киле эсӗ сурансӑр, эп сана кӗтсе илетӗпех. Аттеҫӗм, сывӑ-и эс, ман аттеҫӗм, йывӑр аманнӑ е суранлӑ эс? Турӑран ыйтатӑп, чӑтӑмсӑр кӗтетӗп, таврӑн ҫеҫ. Сцена ҫине вуннӑмӗш номерлӗ пике тухать Диана Карпова, Комсомольский районӗ. Ҫил вӗрет, ҫил кулать, хӑмӑш курӑк юрлать, вӑрманти куккукпа ӑмӑртса. Сиренсем ҫеҫкере, шӑпчӑксем. чӗререн. Эпир вара малалла сцена ҫине Марина Арсентьевӑна йыхравлатпӑр. Ҫӗрпӳ район пики. Пичи тагапана пулсан шӑрттанпа килеттӗмӗр. Пичи тагапамӑрӗ шӑрттан сӑрах килтӗмӗр. Вӑрманта ҫырлара эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗт ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта ҫырлара эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗт ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Инке хӑмла панӑ пулсан сӑрапа килеттӗмӗр. Инке хӑмла памарӗ, сӑра-сӑра килтӗмӗр. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗт ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗт ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Аннене панӑ пулсан чӑкӑтпа килеттӗмӗр. Аннене памарӗ чӑкӑтсӑрах килтӗмӗр. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗт ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗт ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Карвай пурте пӗрле! Атте йӗвен панӑ пулсан лашапа килеттӗмӗр. Атте йӗвен памарӗ, лашасӑрах килтӗмӗр. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗт ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗт ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Юрлайрави, юрлаймазы, юр юрласа парам-ха. Ташлайрави, ташлаймазы, таш ташласа парам-ха. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫын ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Нумай-нумай тӑмастпӑр, часах киле каятпӑр. Тавтапуҫ. Регионсем хушшинчи Чӑваш пики конкурс. Пултарулӑх тупӑшӑвӗ сцена ҫине Элӗк район пики тухать Инесса Шашкина. Юрлама та пултараҫ, ташлама та пултараҫ пикесем. Анна Васильева вара мӗнпе тӗлӗнтерӗ-ши? Кӗтсе илер-ха эпир ӑна. Юрлама та, ташлама та пирӗн чӑваш пикисем пит ӑста. Акӑ вӗсенчен тепӗр пултаруллӑ пике Ксения Федотова, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Ах, юратнӑ савнӑ тусӑм, асран кайми сарачи. Час-час курса калаҫмасан питӗ чунӑм хурланать. Саркайӑкӗ юратать. Виктория Тихоновӑна алӑ ҫупса кӗтсе илме ыйтатпӑр Муркаш районӗнчен. Литературӑпа музыка композицийӗ Эсӗ кайрӑн та. Кайран, кайран, кайран мана пӑрахса. Кайран, кайран, чӗрем ҫуннӑ вӑхӑтра Алнӑ-савни пӑрӑнса, куҫҫуль юхнӑ самантра. Алнӑ-савни пӑрӑнса, куҫҫуль юхнӑ самантра. Юрату пылакӗ пуҫа ҫавӑрчӗ, усал ҫын элекӗ пире уйӑрчӗ. Юрату пылакӗ пуҫа ҫавӑрчӗ, усал ҫын элекӗ пире уйӑрчӗ. Эс кайрӑн та йӑлтах пушанчӗ. Чунра, ҫуртра, ҫут тӗнчере тӗлпулусен хитре саманчӗ ҫут ҫӑлтӑр сӳннӗн тӳпере сӳнет суранлӑ чӗрере. Эс кайрӑн та ирсем килмеҫҫӗ, каҫсем кӑна, каҫсем кӑна. Тус-юлташсем час-час килмеҫҫӗ, килсен те икӗ-виҫ сӑмах. Унтан киле часрах-часрах. Эс кайрӑн та ҫухалчӗ канӑҫ, ик куҫӑмран тумлать куҫҫуль. Мана калаҫҫӗ, урӑх ан йӗр, тӗнче пӗтмен, сана юратӗҫ, телейлӗ пулӑн-ха, тӑхта. Куҫҫуль вӑл хурлӑхпа пӗртан. Ҫапла ку шутласассӑн тарӑн, анчах та эсӗ кайнине ӑна мӗнпе-ха танлаштарӑн? Вӑл ман инкекӗм маррине май ҫук ӑна ӗнентерме. Май ҫук пулсассӑн та пӗрех асаппала чӗрем ӑнланчӗ. Пур кашни ҫыннӑн хӑй саманчӗ. Ҫав саманта вӗҫертсенех йӑшать ун пурӑнӑҫ хӑвачӗ. Эс кайрӑн та йӑлтах пушанчӗ. Килсем, яланхи пек килсем те юрат. Ҫунтар чӗрене, канлӗх пар, касса тат. Хуйха манса кайӑп пин-пин сурана. Кун евӗр шӑпа Турӑ сеннӗн кӑна. Килӗтӗм, килӗтӗм, килтӗм пурпӗр ҫаврӑнса. Килӗтӗм, килӗтӗм, Телейне санрах курса. Саншӑн чӗртӗ пек вучах, ларсан ӗҫӗм калаҫар. Саншӑн чӗртӗ пек вучах, ларсан ӗҫӗм калаҫар. Ларан ҫутӑскер эсӗ халь ман умра, ӑнлантӑм паян, Сансӑр пурнӑҫ начар. Тавах сана тӗл пулнӑшӑн, тӗл пулнӑшӑн, ал панӑшӑн, ал панӑшӑн, йӑл кулнӑшӑн, савни тесе каланӑшӑн. Эп вӑйлӑрах паян, ман эсӗ пур. Эсир манпа чух ман ҫул-йӗре хуплайми нихӑҫан, ни юр, ни тӑман. Хӗвел шевли ҫеҫ йӑл пӑхӗ кантӑкран. Малалла хӑйӗн пултарулӑхне Етӗрне районӗнчен килнӗ пултаруллӑ пике кӑтартать. Тархасшӑн алӑ ҫупса хапӑл тӑватпӑр. Анастасия Матвеева. Ҫӳллӗ тусем тӑрине хӑй ҫутипе ҫутатать. таҫти-таҫти ҫӗрсене. Ҫак ҫуллахи ырӑ кун хушӑлкана та савать. Пур тӗнчери чӗрӗ чун ташлать, сикет, савӑнать. Шурӑ пӳртре ҫӗнӗ ҫын ларать, пуҫне ҫӗклемест. Ире хырӑм тӑранса кайрӗ хире тӑхтаман. Пуҫне чиксе хуйхӑрса ларать арӑмӗ паян. Арӑм пултӑм ирӗксӗр атте-анне хушнипе. Халӗ хӗрӗрмескенер ырӑ курмасть каччипе. Хӗрхенмесӗр хӗрӗре ҫичӗ ютӑн аллине, ҫичӗ юта ют ҫӗре парса ятӑр мӗскӗне. Халӗ хӗрӗрмескенер асап курса пурӑнать. Ӑна ватӑ упӑшки йытӑ вырӑнне хурать. Мӗншӗн кунта киличчен ҫаплах ятӑр уйӑрса? Мӗншӗн мана савнинчен ҫаплах ятӑр уйӑрса? Анчах манӑн савни пур. Ҫӑлаймӗ-ши вӑл мана? Унӑн вӑйлӑ аллисем пӗтермӗ-шим тӑшмана? Ҫук, пуҫӑма ҫийчен тӑшманӑма пӗтерем. Асапланса тӳсиччен тӑхта мана, вӗлерем. Вӗрет, сурать Сарӑкин хӑй яшкине пӑтратса. Хуранайӗ ҫӗлен пек ҫунать вучӗ явӑнса. Вӑтӑрта тупӑр ҫинче йӗс хуранра пиҫ яшка, ҫав яшкара пиҫ ҫӗлен, пиҫ тамӑкра упӑшка. Вӗрет, сурать Сарӑкин хӑй яшкине пӑтратса. Вилӗм яшки вӗрет-ҫке ҫӗлен пекех чашлатса. Ҫиех, ҫиех тӑхтаман наркӑмӑшлӑ яшкана. Ӗнтӗ эсӗ малашне упӑшка мар арӑмна. Пӗтрӗн ӗнтӗ тӑхтаман, ҫутӑ тӗнче санӑн мар. Тухрӗ Нарспи пӳртӗнчен, кайрӗ мӗлке пек шуса анкартисем хыҫнелле. Ялтан тухрӗ ыткӑнса, чупрӗ вӑрман ӑшнелле. Курас тесе ӑнтӑлса уйӑх чупрӗ тахҫанччен. Вӑрман анчах шавласа юлчӗ Нарспи хыҫӗнчен. Чӑваш пики конкурсӑн черетлӗ конкурсантне чӗнсе кӑларасшӑн Наталья Портнова вӑл Чӗмпӗр облаҫӗнчен. Ҫумӑр ҫӑвать, ҫумӑр ҫӑвать, ҫумӑр ҫӑвать ман ҫине. Ехрепетем, ехрепетем, ехрепетем ҫумӑрпа. Мӗншӗн-ха сывви пӑхмастӑн ман ҫине? Ҫавӑн пекех тӑвӑл алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Хӑйӗн пултарулӑхӗпе сире паллаштарать Хӗрлӗ Чутай районӗнчен килнӗ илӗртӳллӗ пике Ирина Романова. Тепӗр хутчен тӑвӑллӑ алӑ ҫупса хавхалантаратпӑр пирӗн пултаруллӑ, илемлӗ, маттур, чӑн чӑваш пикисене. Хальлӗхе хӗрсем тата тепӗр конкурса хатӗрленме каяҫҫӗ. Вӗсем хатӗрленнӗ хушӑра вара пире те, вӗсене те, пурне те Сергей Лекеров савӑнтарӗ. Кӗмӗл сасӑ ҫӗнтерӳҫи. Кӗтсе илсемӗр! Сергей Лекарев. Кай, кай, Ивана, магаймастӑн Ивана. Кай, кай, Ивана, магаймастӑн Ивана. Унран лайӑх пуян каччӑ ялта тупаймастӑн. Унран лайӑх пуян каччӑ ялта тупаймастӑн. Ах тесе ма калас, чӗреме ма ҫунтарас. Ах тесе ма калас, чӗреме ма ҫунтарас. Хам савнине ҫынна парса ҫынна ма савӑнтарас. Хам савнине ҫынна парса ҫынна ма савӑнтарас. Шупка тутӑр паттис мар, паттисран та кая мар. Шупка тутӑр паттис мар, паттисран та кая мар. Эпир кунта артист мар, артистран та кая мар. Эпир кунта артист мар, артистран та кая мар. Саккӑрӑн, саккӑрӑн, саккӑрӑште хамӑрӑн. Саккӑрӑн, саккӑрӑн, саккӑрӑште хамӑрӑн. Йӗри-тавра пӑхсассӑн тӑванӗсем хамӑрӑн. Йӗри-тавра пӑхсассӑн тӑванӗсем хамӑрӑн. Yeah! пулма кирлӗ мар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, иккӗ пулма кирлӗ мар. Спасибо, Тавтапуҫ. Тӑван халӑхӑмӑрӑн тутлӑ апат-ҫимӗҫне, техӗмлӗ сӑрине пирӗн республикӑра кӑна мар, республика тулашӗнче те пысӑк хак параҫҫӗ. Тепӗр тапхӑр пирӗн паянхи конкурсра чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫне хатӗрлеме пӗлни. Мӗнлерех хатӗрлеҫҫӗ-ши пирӗн пикесем чӑваш халӑх апат-ҫимӗҫне? Паллах, эсир пирӗн пикесене хавхалантарассине эпир шансах тӑратпӑр. Апла пулсассӑн пӗрремӗш номерлӗ пикене кӗтсе илер-ха. Мӗн хатӗрлесе килнӗ-ши, мӗнпе тӗлӗнтерӗ-ши вӑл пире? Елчӗк районӗн пултаруллӑ пики Диана Соснова. Ҫӑкӑрпа хӑнасене кӗтсе илеҫҫӗ, ҫӑкӑрпа пиллеҫҫӗ ҫамрӑк мӑшӑра. Ҫӑкӑра инҫе ҫула чиксе тухаҫҫӗ, ҫӑкӑрпа тӑваҫҫӗ шӑл ҫыртса тупа. Ҫӑкӑрта пуянлӑх, пирӗн вӑй-хӑват. Ҫӑкӑрта-ҫке кӑмӑл, пирӗн тарават. Чӑвашсем мӗн ӗлӗк-авалтанах тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме ӑста пулнӑ. Уйрӑмах уяв кӗреки тулӑх пулнӑ. Хӑнасене яланах ҫӑкӑрпа-тӑварпа кӗтсе илнӗ. Сӗтел ҫине вара хуплу, шӑрттан, шӳрпе, чӑкӑт, пӑтӑ, шаркку хатӗрленӗ. Ҫӗрулми иккӗмӗш ҫӑкӑр теҫҫӗ ваттисем. Ҫавӑнпа та эпӗ паянхи уява вӗри кӑмакара пиҫсе тухнӑ шаркку пӗҫерсе килтӗм. Шаркку пӗҫерме ҫӗрулми, какай, сухан, тӑвар тата кишӗр кирлӗ. Шарккупа пӗрле сыпса ҫиме турӑх вӗретрӗм. Турӑха хатӗрлеме сӗт тата кӗвелӗк кирлӗ. Тутанса пӑхсамӑр эп тӑрӑшса пӗҫернӗ ҫимӗҫе. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Анжела Анисимовӑна сцена ҫине чӗнетпӗр. Хӑй хатӗрлесе килнӗ апачӗпе тӗлӗнтерӗ-ха вӑл пире. Юрӗ яру чӗлӗнче, тӑван килӗнче пулмалла. Тухса пӑхам савни пулӗче, хальхи мар ирти кӑна. Эй, Турӑ, тупата, савсассӑн савӑнмалла, пурнӑҫ тӑвалла, пирӗн пӗрле пулмалла. Эй, Турӑ, тупата, савсассӑн савӑнмалла, пурнӑҫ тӑвалла, савнӑ чухне савмалла. И, тӑванӑсем, Кӗререх ара, кӗререх, тӗпелерех иртӗр. Кӗре-кӗре ларӑр, кучченеҫӗсене тутанӑр. Симпыл пек сӑри нӳхрепрен ывӑннине сирсе ярӗ, кӑмӑлӑрсене уҫса ярӗ. Ҫавӑра ҫӑкӑр кӑмакара вӑй-хал парӗ, чунӑрсене ҫемҫетӗ. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан ӗҫре пилӗк авма та, уявра савӑнма та пӗлнӗ. Чӑвашсен уявӗсем те ӗҫпе ҫыхӑннӑ. Пысӑк уявсенче нимелле ӗҫкӗ-ҫикӗ ирттернӗ. Чӑваш хӗрарӑмӗ ӑста та тарават, хӑнисене тутлӑхлӑ апатпа сайланӑ. Чӑвашсен чи паха апачӗсенчен пӗри вара вӑл, паллах, шӑрттан. Шӑрттана тусӑмсем така ашӗнчен тӑваҫҫӗ. Хырӑмлӑхне какайпа тултараҫҫӗ те виҫ кун хушши кӑмакара симлеҫҫӗ. Ҫав виҫ кун хушшинче, пӗлетӗр-и, шӑрттан виҫӗ хут пӗчӗкленсе пусӑрӑнса ларать. Шӑрттана вара ҫулталӑк хушши упрама май килнӗ. Хальхи пек холодильник та, морозильник та кирлӗ пулман. Ав епле ӑслӑ вӑл чӑваш! Ҫимӗҫӗ вара! Ай-ай! Ҫав тери тутлӑ! Сайланӑр, тӑвансем, астивӗр чӑваш шӑрттанне! Унран пахи мӗн пултӑр? Тавтапуҫ. Хӑй пӗҫернӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сире паллаштарать Карина Григорьева. Чӑвашсем мӗн авалтанах апат-ҫимӗҫ пӗҫерме ӑста пулнӑ. Чӑваш халӑхӗн тӗрлӗ тӗслӗ апат-ҫимӗҫ пур. Вара эпӗ паян, эпӗ паян вара сире йӑва илсе килтӗм. Ӑна кӗркунне выльӑх-чӗрлӗх картине кӗрсен килӗш пӑтти ирттернӗ вӑхӑтра пӗҫернӗ. Ӑна мӗнле пӗҫернине кӗскен кӑна каласа паратӑп. Чуста ҫӑрма ҫӑмарта, сахӑр, тип ҫу тата ҫӑнӑх илтӗм. Чустине ҫӑрнӑ хыҫҫӑн унран пӗчӗк-пӗчӗк татӑксем туса ҫу ҫинче ҫатмапа пӗҫертӗм. Сӗтел ҫине пӑтӑ, юсман, йӑва лартсан килти ватӑ старик кӗлӗ тунӑ. Тутанса пӑхма ыйтатӑп, апачӗ тутлӑ пултӑр! Чӑннипех те тутлӑ курӑнать ку апат. Эпир вара сцена ҫине Анна Кирилловӑна йыхравлатпӑр. Вӑл вара мӗн пӗҫерсе килнӗ-ши? Паллаштарӗ, кӑтартӗ, ҫитерсе те кӑтартӗ. Пӗр хуртан тунӑ, ик хуртан тунӑ, виҫ хуртан тунӑ хуплуне. Касса пӑхмасӑр, ҫисе ямасӑр каймастпӑр. Ҫапла юрланӑ ӗлӗк пирӗн мӑн асаттесемпе мӑн асаннесем. Эпӗ те паян сирӗн пата чӑваш апатне хуплу тата кӑмакара пӗҫернӗ хур-кӑвакал илсе килтӗм. Тутанса пӑхсамӑр, апачӗ тутлӑ пултӑр. Елизавета Сергеевна йыхравлатпӑр. Вӑл вара мӗн хатӗрленӗ-ши? Чӑвашсем хатӗрлекен апатсем нумай. Шӑртан, хуплу тата автан яшки. Тутлӑ та тутӑ тытакан апатсем пӗҫереҫҫӗ чӑвашсем. Ах, мӗне тӑрать вӗсене тутанса пӑхма. Акӑ, сирӗн умӑрта кӑтра кукӑль. Ӑна йӳҫӗтнӗ чустаран хатӗрлеҫҫӗ. Чуста кӑпӑш пултӑр тесе сӗт, ҫу, ҫӑмарта тата ҫӗпре яраҫҫӗ. Чустана йӗтӗрлесе сарнӑ хыҫҫӑн ҫаврака савӑтпа касса йӑвасем хатӗрлеҫҫӗ. Йӑвасем ӑшне авӑрса хатӗрленӗ суханпа аш-какай хураҫҫӗ. Тарӑн тарӑн ҫатма ҫине йӑвасене ҫумма-ҫумӑн хурса пичӗ ҫине ҫӑмарта лакани сӗрсе кӑмакара пӗҫереҫҫӗ. Тутанса пӑхсамӑр ырӑ кӑмӑлпа. Ольга Зайцева хӑй пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫпе сире паллаштарать. Хапӑл туса кӗтетпӗр. Сире, хисеплӗ куракансем! Вӗлле хурчӗ, ылтӑн хурт, ӗҫлет яра куна. Чечек ҫинчен чечек ҫине вӗҫсе вӑл кунӗпе. Пухать мерчен-мерчен пыла, пӗр пурака, ара, ҫак мулпа, симпылпа килтӗм хӑнана. Хапӑл тӑвӑр тӑвансем, ан ятлӑр мана. Мӗн авалтан пирӗн асатте-асаннесем пыл хурчӗ тытнӑ. Вӗлле ҫумне вӗлле хушса пыл хурчӗсен йышне ӳстернӗ. Пыл хурчӗсем валли ҫӑка, ытти йывӑҫсем лартса, хурату лакса тӗрлӗ тутӑллӑ пыл юхтарнӑ. Ҫеҫкисене кура пыл тӗсӗсем тӗрлӗ тӗслӗ пулнӑ. Ҫутӑ сарӑ, сарӑ, хӑмӑр е ҫутӑ хӑмӑр тата ытти те. Кӗр ҫитсессӗн чӑваш хӑна-вӗрле пуҫтарнӑ. Ырӑ хӑнасене симпылпа, ҫуллӑ икерчӗпе пылпа сӗрсе сӑйланӑ. Тутансамӑр, хаклӑ тӑвансем, пыл сӑрине, илсемӗр ҫуллӑ икерчне. Хам енчен ҫакна калам. Пыл сиплӗ япала. Итлӗр апла канаша. Ӳкӗнмӗр пӗрре те. Пӗр стакан лӗп шыва ярсан пӗр кашӑк пыл, пылак тӗлӗксем курса ҫывӑратӑр ҫӗрӗпе. Ку канаш вара пикесене усӑллӑ пулӗ. Тӑпӑрч, пыл, хӑйма хушса сӗрсессӗн пичине. Юратӗҫ сире, сар каччӑсем, пӑрахмӗҫ ӗмӗрне. Анчах та ваттисем каланине асна илсемӗр. Пыл тутлӑ та нумай ҫиме юрамасть. Мӗнех, туссем, тӑвансем, мӗнле сире ман канашсем? Тавах! Пыл хурчӗ пек ӗҫчен те маттур пулӑр! Савса та юратса сирӗн Оля Зайцева. Тавтапуҫ. Чӑн та канашӗсем те питӗ лайӑх, апачӗсем те ҫав тери тутлӑ. Анастасия Гурьева та савӑнтарасшӑн пулӗ-ха Тӑвай районӗн пикине кӗтсе илер-ха. Аллисене шӗлер мар-ха туссем. Чӑваш халӑхӗ мӗн ӗлӗк-авалтанах тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме ӑста пулнӑ. Уйрӑмах уяв кӗреки тулӑх пулнӑ. Хӑнасене яланах ҫӑкӑрпа, тӑварпа кӗтсе илнӗ. Ылтӑн хаклӑ виҫине хурсан, тӑван хаклӑ хисепе хурсан, ҫак тӑвансемпе пӗрле ӗмӗрлӗх ӗҫсе ҫиме кӳрсе пар пире. Сӗтел ҫинче ҫӑкӑрпа тӑвар нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Ҫапла кӗлтунӑ пилӗкҫене кӗрекене лариччен. Пирӗн тӑрӑхра Мӑнкунта, Ҫимӗкре тата ӗҫкӗ-ҫикӗсенче паянхи кун та хатӗрлеҫҫӗ. Мӗнле хатӗрлине кӗскен каласа парӑп. Выльӑх ура пуҫне ӗнтнӗ хыҫҫӑн ҫуса тасатса пӗҫертӗм. Унтан какайне шӑммисенчен уйӑрса вакларӑм. Вакланӑ турамсене ӑшӑх чашӑк хурса ыхра, пӑрӑҫ тата тӑвар тата лавр ҫулҫи ярса пӑтраштартӑм. Пӗҫернӗ шӳрпене ярса сивӗ ҫӗре лартрӑм. Акӑ, сӳтӗн хатӗр те. Сӳтӗне ҫиҫӗпе касса вакласа шӑрпӑк ҫине тирсе ҫиеҫҫӗ. Ҫӑкӑрпа ҫыртса ҫисен татах та тутлӑрах. Ҫавӑнпа та сӳтӗнпе пӗрле ҫӑкӑрне те пӗҫерсе килтӗм. Тархасшӑн, тутанса пӑхсамӑр, апачӗ тутлӑ пултӑр. Тавтапуҫ. Тепӗр тутлӑ ҫимӗҫе вара Патӑрьел тӑрӑхӗнче хатӗрленӗ. Ӑна мӗнле пӗҫерсе хатӗрленине сире каласа парӗ Мария Самделова. Мӗн тери чӑваш сӑмахӗ, иксӗлми иккен уртмахӗ. Эс, тӑван, туятӑн пулӗ, сар шӑрттан чӑваш кун-ҫулӗ. Ҫӗрӗҫӗпе ӗҫлекен чӑваш халӑхӗшӗн чӑваш апачӗ те паллӑ вырӑн йышӑнать. Эпӗ сирӗн пата шӑрттансӑр килме пултараймарӑм. Мӗншӗн тесессӗн шӑрттан пирӗн ҫемьере те паллӑ вырӑн йышӑнать. Кӗрекене пур тӑвана пуҫтарсассӑн та шӑрттана эпир сӗтел варрине лартатпӑр. Эпир тата тӑпӑрчӑ юрататпӑр. Патӑрьелсем вӗсем нумай ӗне усраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӑпӑрча юратса ҫиеҫҫӗ. Эсир те астивсемӗр, хаклӑ жюрисем. Унсӑр пуҫне чӑвашӑн юратнӑ апачӗсенчен пӗри шӑрттан тесе каларӑм-ха ӗнтӗ. Вӗсен тата ӗҫмелли шӗвекӗ те пур. Вӑл сӑра. Сирӗн пата, хаклӑ тӑванӑмсем, эпӗ чӑн чӑваш сӑрине, хӑмлапа вӗретсе илсе килнӗ чӑваш сӑрине илсе килтӗм. Ҫак сӑрана эпир ҫакӑнта ларакан хамӑн ҫемьепе пӗрле вӗретрӗмӗр. Халӗ вара хамӑн юратнӑ апатӑм пирки кӗске сӑвӑ каласа парам. Чӑваш пикине килме эпӗ турӑм шӑрттанне. Хутӑм эпӗ ун ӑшне чун-чӗрен мӗнпур ырне. Кӑштахран, вӑхӑт иртсен, эп вакларӑм какайне. Тутлӑрах пултӑр тесе шеллемерӗм спецсене. Шӑрттан пиҫрӗ, тӑвансем, астивсемӗр, юлташсем. Патӑрьелӗн апатне тутансамӑр, жюрисем. Мана итлеме хапӑл тунӑшӑн тав сӑмахӗ калатӑп. Вӑрнар районӗнче вара мӗн усраҫҫӗ-ши, мӗн пӗҫерме кӑмӑллаҫҫӗ-ши? Кун пирки Олеся Никитина каласа парӗ. Кӗтсе илер-ха эпир ӑна. Вӗри кӑмакара Касса вакламасӑр сысна ҫури, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, сирӗн умӑрта. Ӗлӗк-авалтан ҫак апат сӗтел илемӗ анчах мар, вӑл чи пуянсен апачӗ пулнӑ. Анчах та 70 ҫулхи вӑрҫӑна аса илсе каласа хӑварас килет. Мӗнле йывӑр кунсем пулнӑ пирӗн асаннесен, чӑтма ҫук йывӑр кунсем пулнӑ пирӗн асаттесен. Анчах та вӗсем выҫӑ килте ларнӑ пулсан та паттӑрсене, вӑрҫӑран таврӑннӑ паттӑрсене ҫакӑн пек апатпа чыслас тенӗ. Ҫавӑнпа та, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫак илемлӗ апат сирӗн умӑрта паянхи каҫ. Тавтапуҫ. Диана Карповӑна сцена ҫине йыхравлатпӑр. Комсомольски район пики мӗнпе тӗлӗнтерӗ-ши? Мӗн ӗлӗкрен чӑваш халӑхӗ кӗр ҫитсен хӑна-вӗрле пуҫтарнӑ. Аякри тӑвансене те манса хӑварман. Вӗсене валли вара сӑрапа тата хурашӗнчен пӗҫернӗ хуплупа сӑйланӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ хӑнасем ҫапла юрланӑ. Вуниккашалла, вуниккашалла, вуниккашалла пичкене Ҫапса уҫмасӑр, касса ямасӑр каймастпӑр. Пӗр хуртан туна, ик хуртан туна, виҫ хуртан туна хуплуне Касса пӑхмасӑр, ӗҫсе ямасӑр каймастпӑр. Эпир те вара сирӗн пата паян аякри Каҫал тӑрӑхӗнчен хӑнана ҫитрӗмӗр. Сире курма, сирӗнпе савӑнма эпир питӗ те хавас. Пуш алӑпа килес мар терӗмӗр, сире валли сӑрапа тата пухлу пӗҫерсе килтӗмӗр. Ҫак сӑрине манӑн асанне Лидия Давыдовна тунӑ. Ӑна тумашкӑн вӑл пӗтӗм чун-чӗрине, вӑй-хӑвалне шеллемерӗ. Ҫавӑнпа та сӑра кӑпӑклӑ та техӗмлӗ пулчӗ. Хуплине вара шурӑ ҫӑнӑхран ҫӑмарта ярса чуста ҫӑртӑм. Ӑшне хурашӗпе купӑста пӑшӑхласа хутӑм. Тӑрӑшни сая каймарӗ, хуплу кӑпӑшка та сарӑ пулчӗ. Сире килӗшессе шанатӑп. Астивсе пӑхсамӑр хаклӑ тӳресем пирӗн кучченеҫе. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сире паллаштарать Марина Арсентьева. Ӗлӗкех чӑваш халӑхӗ хӑнасене, туссене тулли сӗтелпе кӗтсе илнӗ. Эпир паян сирӗн пата кӑпӑклӑ сӑрапа, тутлӑ чӑкӑтпа тата темиҫе хуртан хатӗрленӗ хуплупа килсе ҫитрӗмӗр. Хапӑл тусамӑрччӗ пире. Пирӗн енчи чи сумлӑ апат вӑл какай кукли. Ӑна ытларах чӑх е хур ашӗнчен хатӗрлеҫҫӗ. Хаклӑ хӑнасене чун-чӗререн чыслама хуплу пысӑк та ҫуллӑ пулни кирлӗ. Эпӗ вара хуплӑва ҫапла хатӗрлерӗм. Ҫатма ҫине чуста етӗрлесе хутӑм та ҫине сийӗн-сийӗн кӗрпе, вӗттӗн туранӑ аш, ӑш ҫу хурса тухрӑм. Ҫиелтен чустапа витсе чӗпӗтсе ҫыпӑҫтартӑм, хуплу хатӗр пулчӗ. Чӑвашсен сӗт-турӑхран хатӗрленӗ апачӗсенчен пӗри вӑл – чӑкӑт. Ӑна тӑпӑрчран хатӗрлеҫҫӗ. Чӑкӑта малтан тӑвар, унтан ҫӑмарта ярса лайӑх ҫӑрнӑ. Унтан йывӑҫ кӑшӑлсене ярса ӑшӑ кӑмакана лартнӑ. Ир енне вӑл пиҫсе ҫитнӗ. Чӑкӑта малтан лайӑх ӑшаласа ҫинӗ, хӑш чухне ҫӑмарта лӑкаса ярса е шӑрттан тураса яма пултарнӑ. Сӑра чӑвашсен наци пӗлтерӗшлӗ ӗҫми. Ӑна мӗн авалтан, чи малтан акса ӳстернӗ тырӑран, урпа пӑрирен хатӗрлеҫҫӗ. Сӑра вӗретме хӑмла кирлӗ. Хӑмла чӑвашсемшӗн чи хӑватлӑ, хӑвӑрт та вӑйлӑ, ҫӳлти Турӑ патне ҫитиччен хӑпаракан ӳсен-тӑран. Ҫавӑнпа та пулӗ ӑна Чӑваш Республикин гербне, патшалӑхлӑх символне кӗртнӗ. Сӑрана мӗн авалтан Туйра ача ҫуралсан ҫулталӑк ҫаврӑнӑшӗнчи йӑла-йӗркесемпе уявсенче хӑналанӑ. Эпӗ хатӗрлесе килнӗ апатсем сире килӗшессе шанатӑп. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Эпир те шансах тӑратпӑр, питӗ тутлӑ пул пуль тетӗпӗр. Ҫавӑнпа та Инесса Шашкина та йыхравлатпӑр сцена ҫинелле. Пур паянхи саманара тем тӗрлӗ ҫимӗҫ лавккара. Пылак шывсем, улми-ҫырли, аш-пӑш, канфечӗ тем тӗрли. Йӑлт илӗртеҫҫӗ сентресем, часрах туян та астивсем. Пӗлеймӗн те пӗр ҫимӗҫне епле тытса ҫимеллине. Анчах хӑш чух ҫапла, ӗнен, мана никам суйма памасть. Ҫисен те тутӑ пуличчен темӗн ҫитмест пек, чун канмасть. Иккен, чӑвашшӑн чи хакли, чӑваш апачӗ куҫ тулли. Хуплу, тултармӑш та уйран, шӳрпе, сӑра тата шӑрттан. Хӗвел пек сарӑ чӑкӑтне лартать чӑваш сӗтел ҫине. Ҫемҫе те техӗм пулнӑран хуран кукли те пит аван. Ҫак кукӑль кулленхи юр-вар, ӑна тумашкӑн йывӑр мар. Ҫӗпресерех чуста ҫӑрса, ҫӳхен кӑна хурар сарса. Ӑшне валли ӗне пуртан шап-шурӑ тӑпӑрч пур ялан. Ешӗл сухан ӳсет килтех, унпа апат техӗмлӗрех. Илемлӗ кӗвӗ итлесе, эп турӑм кукӑль тӗрлесе. Халь кӑвак ҫулӑм вӑйлӑран усӑ курмарӑм эп хуран. Ман пулчӗ кукӑль питӗ аван, унпа сӗтел тулли, пуян. Вӑл йӑпанма вӗттисене, шӑп-шӑл ҫемми ваттисене. Ман пулчӗ кукӑль пит аван, килсемӗр пурте хӑнана, сӗтелӗм тулӑх яланах. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Анна Васильева та тутлӑ апат ҫимӗҫ хатӗрлеме питӗ ӑста. Айтӑр-ха, вӑл мӗн хатӗрлесе килнӗ? Ҫавӑнпа паллашар. Анна Васильева. Пирӗн несӗлсем аш-какай сайра ҫинӗ. Ытларах хӗлле тата чӳк йӑлисем ирттернӗ чухне ҫеҫ аш-пӑшран тӗрлӗ ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Шӑрттан чи паха ҫимӗҫсенчен пӗри. Ӑна така пуссан хатӗрленӗ. Хырӑмлӑха лайӑх ҫуса тасатнӑ та унта шӑмӑсӑр аш тултарнӑ, тӑвар сапнӑ. Унтан ҫирӗп ҫиппе ҫӗленӗ те ҫатма ҫине хурса виҫӗ-тӑватӑ хутчен кӑмакана лартнӑ. Ҫӑвӗ ирӗлсе юхса тухнӑ, ашӗ пиҫсе типнӗ, шӑрттанӗ вара темиҫе хут пӗчӗкленнӗ. Шӑрттан темиҫе уйӑх, темиҫе ҫул та упранма пултарнӑ, пӑсӑлман. Ҫак ҫимӗҫ питӗ тутлӑ тата техӗмлӗ. Ҫӑкӑр-тӑвартан асли ҫук, шӑрттанран хакли ҫук. Халӗ эпӗ сире ҫак ҫимӗҫе тутанса пӑхма сӗнетӗп. Вунтӑваттӑмӗш номерлӗ пикене те хӑйӗн апачӗпе паллаштарма ирӗк парар. Вӑл Ксения Федотова Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен. Кӗҫех Ҫӗнӗ ҫул ҫитет. Сире валли эпӗ Ҫӗнӗ ҫулта кӑмӑла ҫӗклемелли апат-ҫимӗҫ хатӗрлерӗм. 365 куна илетпӗр те вӗсене пурне те тарӑхуран, ӑмсануран, пӑшӑрхануран, кӳренӳрен, каҫарӑр, кӳренӳрен, хытӑ чунлӑхран тата мӑн кӑмӑллӑхран тасататпӑр. Унтан виҫӗ пысӑк кашӑк шанчӑклӑх, капмар ывӑс хастарлӑх, пӗчӗк кашӑк чӑтӑмлӑх, темиҫе пӗрчӗ тӳсӗм илсе пӗр чӗптӗм сапӑрлӑхпа тата ик-виҫ тӗшӗ хисепе хутӑштарса лайӑххӑн пӑтрататпӑр. Ҫиелтен вара кашни куна, кашни саманта хӗрӳллӗ юратупа илемлететпӗр. Халӗ пирӗн хатӗр ҫимӗҫе ыр кӑмӑллӑхпа тата чӑвашлӑхпа шӑваратпӑр. Кашни кун йӑл кулӑпа ҫиме сӗнетпӗр. Ҫулталӑкӑр тутлӑ пултӑр! Чӑннипех те питӗ тутлӑ чӑваш апат-ҫимӗҫӗ. Тавах сире. Эсир пире хӑна тунишӗн. Муркашсем тата мӗн хатӗрлесе килнӗ-ши? Ун пирки пире каласа парӗ Виктория Тихонова. пултӑр пурне те. Эпӗ тус-тӑвантан питӗ пуян. Вӗсем пурте апат-ҫимӗҫ ӑстисем. Мана ялан чӗнеҫҫӗ хӑнана. Пичи калать, пыр тет хӑнана. Сим-пыл сӑра сана кӗтет тет. Ҫийӗнчен така шӳрпи лартӑп тет. Инки калать, пыр тет хӑнана. Ҫӑмах яшки ҫитерӗп тет. Йысни калать, пыр тет хӑнана. Ҫуллӑ шӑрттан касса хурӑп тет. Ҫийӗнчен автан яшки лартӑп тет. Аки чӗнет хӑнана. Паранкӑ нимри мӗнрен япӑх тет. Эпӗ вара пурне те чунтан чӗнетӗп хам пата. Килӗр, астивсе пӑхсамӑр манӑн ҫӑкӑр-тӑвара. Чӑх какайӗ ҫитерӗп, кӑпӑклӑ сӑра ӗҫтерӗп, кукӑльпе те хӑналӑп. Кукӑль пӗҫерме пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Ун ҫинчен мар, ҫак чӑха мӗнле пӗҫермелли ҫинчен каласа парӑп-ха сире. Ӑна ҫакӑн пек хатӗрлемелле. Тӗкне татса тасатнӑ, ӑшне кӑларнӑ, лайӑх ҫунӑ чӑхӑн тирне сӳмелле, типӗтмелле, унтан тӑварпа, ыхрапа, хура пӑрӑҫпа, хӑймапа сӗрмелле те тутлӑ чустапа хупмалла, илемлетмелле те вӗри кӑмакана лартмалла. Ҫатма ҫине пухӑннӑ ҫӑва кашӑкпа ӑса-ӑса чуста ҫине ямалла. Пӗр сехетрен чӑх хатӗр те. Сирӗн телее, хисеплӗ жюри членӗсем, чӑххи паянхи уява тӗрлӗ тӗслӗ ҫӑмарта туса панӑ. Виктория, Курӑр-ха. питӗ маттур, питӗ маттур. Сире уйӑрса панӑ вӑхӑт иртсе кайрӗ пулин те. Тавтапуҫ. Ҫавӑнпа та эпир сцена Апачӗ ҫине тутлӑ пултӑр! Анастасия Матвеевӑна йыхравлатпӑр. Етӗрне районӗнчен вӑл. Анастасия Матвеева тархасшӑн сцена ҫине чӗнетпӗр. Пӗр хуртан туна, ик хуртан туна, виҫ хуртан туна хуплуне. Касса пӑхмасӑр, ҫисе ямасӑр каймастпӑр, тесе юрлаҫҫӗ хӑнана пухӑннӑ тӑвансем. Хӑна пӗрле пухӑнсан, сӗтел ҫине хуплу лартсан уяв пуҫланать. Хуплу пӗҫерме кашни чӑваш хӗрарӑмӗ ӑста. Хуплу питне илемлетесси вара вӑл чӑн-чӑн ӑсталӑх. Юман чӑвашсен чи асамлӑ йывӑҫӗ. Ҫавӑнпа эпӗ те хамӑн хуплу питне юман ҫулҫисемпе илемлетес терӗм. Юман тымарӗ питӗ ҫирӗп, йывӑҫҫи вара мӑнаҫлӑ, ҫулҫисем те питӗ илемлӗ. Ахальтен мар пуль халӑхра юман пек ҫирӗп пул тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир, чӑвашсем, пулнӑ, пур, пулатпӑр. Чӑваш халӑхӗн яланах кӗреке сӗтелӗ ҫинче хуплу пултӑр. Чӑвашӗ вара асамлӑ пултӑр, мӑнаҫлӑ пултӑр. Эсир те, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, тутанса пӑхсамӑр чӑвашсен тутлӑ апат-ҫимӗҫне. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Тавах, тавтапуҫ. Малтан каласси кайран пулчӗ пуль, кайран каласси малтан пулчӗ пуль. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен Шупашкара мӗнле кучченӗҫпе килнӗ-ши? Ун пирки пире каласа парӗ Наталья Портнова. Чӑваш халӑхӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме питӗ ӑста. Аш-какайран пӗҫернӗ апатсен шутне шӑрттан, шӳрпе, сутӗн кӗреҫҫӗ. Паян эпӗ сирӗн валли чӑвашсен чи чаплӑ апатне шӑрттан пӗҫерсе килес терӗм. Шӑрттана хӗлле те, ҫулла та пӗҫереҫҫӗ. Ӗлӗкренех тӗрлӗ уявра сӗтел варрине шӑрттан лартнӑ пулнӑ. Унпа чи хаклӑ хӑнасене суйланӑ. Инҫе ҫула каякансене салтака ӑсатнӑ чухне шӑрттана кучченеҫ парса янӑ. Ҫу кунӗсенче ан пӑсӑлтӑр тесе ӑна питӗ тӑвай нумай ярса пӗҫернӗ. Шӑрттана эпӗ ҫапла пӗҫертӗм. Пуснӑ сурӑхӑн хырӑмлӑхне питӗ лайӑх ҫуса тасатрӑм, аша тӑваткаласа касрӑм, тӑвар, ыхра, тӗрлӗ специсем янтӑм. Унтан ҫак хутӑша аван кӑна хырӑмлӑх ӑшне чӗвсе чикрӗм, ҫирӗп ҫиппе ҫӗлерӗм. Кӑмакара виҫ-тӑват хут лартса пӗҫертӗм. Унтан шӑрттана сывӑ ҫӗрте усрамалла, килнӗ хӑнасене ҫитерме манса каймалла мар. Эсир те, хаклӑ ҫынсем, эпӗ пӗҫернӗ шӑрттана ҫисе пӑхӑр та хак парӑр. Апачӗ тутлӑ пултӑр! Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи апат-ҫимӗҫпе сире паллаштарать Ирина Романова. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ кураканӑмӑр. Юратнӑ аннем мана ҫепӗҫ сассипе паян ирех вӑратрӗ. Хӗрӗм, вӑрансамччӗ, пирӗн ӗне Зорька паян ирех пӑруланӑ. Аннен сӑмахӗсем мана вырӑн ҫинче ачашланса выртма памарӗҫ. Эпӗ йӑпӑр-япӑр тумлантӑм та анне хыҫҫӑн витене васкарӑм, ӗне сума. Паян чӑваш апат-ҫимӗҫ конкурсӗ пулнине аса илтӗм те ӗне ырри туса килес терӗм. Мӗн ӗлӗкренех ӗне ыррипе пӗрле ҫӳхӳ кукӑль пӗҫернӗ. Паллах, сӑрине те тунӑ. Тата чӑваш йӑли-йӗркипе хурӑнташсене кӳршӗсене чӗннӗ, ачасене те сӗтел хушшине лартнӑ. Сайлансамӑр Чутай ен кучченеҫӗсемпе. Тавтапуҫ! Чӑннипех те хӗрсем ҫав тери пултаруллӑ, апатне те тутлӑ пӗҫерме пӗлеҫҫӗ, юрлама та, ташлама та пултараҫҫӗ. Мӗнпур хӗрсен ячӗпе вара пурне те саламласа кӗмӗл сасӑ ҫӗнтерӳҫи сцена ҫине васкать. Кӗтсе илсемӗр, аллӑрсене ан шеллесемӗр. Сцена ҫинче Константин Рязанов. Ҫичӗ тинӗс леш енче, сарӑ кун ҫӗршывӗнче, Тур ҫырни кӗтет мана, кантӑкне яри уҫса, Ҫут тӗнчен тӑват кӗтес, ман унта мӗнле ҫитес, Алтӑр-ҫӑлтӑр каласам, ҫав ҫула хӗлхем сапсам. Опа! Эй! Алӑсем ҫӳлерех туссем! Эй, эй, эй! Матурсем! Опа! Эй! Эп шыратӑп савнине, Ирхине те каҫхине, е-е-е, Кӑнтӑрла та ҫӗрле. Манӑн тупас епле, е-е-е, е-е-е. Ҫичӗ тинӗс леш енче, сарӑ кун ҫӗршывӗнче, Тур ҫырни кӗтес мана, кантӑкне яри уҫса, Ҫут тӗнчен тӑват кӗтес, ман унта мӗнле ҫитес, Алтӑр-ҫӑлтӑр каласам, ҫав ҫула хӗлхем сапсам. Опа! Эй! Вӑл ӗҫпилетеҫҫен, чечек пек хитре чӗртен, ен-ен-ен, ах, хӑҫан мана шӑпа пӗрлештерет-ши унпа, яй-яй-яй, яй-яй-яй, ҫичӗ тинӗс леш енче, сарӑ кун ҫӗршывӗнче, Тур ҫырни кӗтет мана, кантӑкне яри уҫса, ҫут тӗнчен тӑват кӗтес, ман унта мӗнле ҫитес, алтӑр-ҫӑлтӑр каласам, ҫав ҫула хӗлхем сапсам, кантӑкне яри уҫса. Ҫав ҫула хӗлхем сапсам, сарӑ кун, сарӑ кун, сарӑ кун ҫӗршывӗнче. Опа! Эй! Эй, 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 эй! Эп шыратӑп савнине, Ирхине те каҫхине, е-е-е, кӑнтӑрла. тӑвансем ҫӗрле. Манӑн тупас епле, е-е-е-е-е. Ҫичӗ тинӗс леш енче, сарӑ кун ҫӗршывӗнче, Тур ҫырни кӗтес мана, кантӑкне яри уҫса, Ҫут тӗнчен тӑват кӗтес, ман унта мӗнле ҫитес, Алтӑр ҫӑлтӑр каласам, ҫав ҫула хӗлхем сапсам. Ҫичӗ тинӗс леш енче, сарӑ кун ҫӗршывӗнче, Тур ҫырни кӗтес мана, кантӑкне яри уҫса, Ҫут тӗнчен тӑват кӗтес, ман унта мӗнле ҫитес, Алтӑр ҫӑлтӑр каласам, ҫав ҫула хӗлхем сапсам. Матур, тепӗр хутчен тӑвӑллӑ ҫупатпӑр, туссем. Пирӗн пикесем тӑватӑ тапхӑр витӗр тухрӗҫ те ӗнтӗ. Эпир шутланӑ тӑрӑх, сумлӑ жюрисене чи пултаруллине, чи маттуррине, чи ӑслӑ-тӑнлине тупса палӑртма питӗ йывӑр пулать. Ҫавӑнпа та черетлӗ конкурс ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пулӑшатех пуль тетпӗр. Ку вӑл чӑваш тумӗн илемне хаклани, кӑтартни, урӑхла каласан, дефиле. Эпир хамӑрӑн пикесене сцена ҫине йыхравлатпӑр, эсир тӑвӑлӑн алӑ ҫупсассӑн паллах. Тархасшӑн кӗтсе илетпӗр. Илӗртӳллӗ пикесем сирӗн умӑрта. Чӳречине ярике уҫса ярар, Итлемешкӗн сарӑ кайӑк ай урине. Чӑннипех те илемлӗ ҫапла вӗт-ха, шӑрҫа пек илемлӗ пирӗн чӑваш пикисем. Ку чӑваш пики конкурсӑн юлашки пайӗ пулчӗ. Халӗ вара пирӗн сумлӑ жюри канашлӑва кайӗ, эпир вӗсене тӑвӑллӑ алӑ ҫупса ӑсататпӑр. Вӗсем тӗрӗс пӗтӗмлетӳсем тӑвасса эпир шансах тӑратпӑр, ҫавӑнпа та вӗсем канашланӑ вӑхӑтра илемлӗ концерт куратпӑр. Пирӗн сцена ҫине вара Уяв халӑх фольклор ушкӑнӗ васкать. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер-ха эпир вӗсене. Хисеплӗ куракансем, сирӗн умра Уяв халӑх фольклор ансамблӗ пулчӗ. Ертӳҫи Зинаида Козлова тепӗр хутчен алӑ ҫупар-ха эпир вӗсене. Чунӗпех те маттур, пултаруллӑ, тараватлӑ. Халӗ вара сцена ҫине Каҫал халӑх фольклор ансамбльне йыхравлатпӑр. Ертӳҫи Владимир Павлов. Каҫал халӑх фольклор ансамблӗ инҫе ҫула кӗскетсе ҫитрӗҫ вӗсем паян Шупашкар хулине. Халӗ вара ҫамрӑк каччӑ сцена ҫине васкать хӑйӗн пултарулӑхӗпе тыткӑнласшӑн. Кӗтсе илсемӗр Михаил Ӑраскал. Хей! Оп! Кулине, кулине, чакӑр куҫлӑ пукане. Кулине, кулине, о, чакӑр куҫлӑ пукане. Кӳршӗ килте пурӑнать, ман чӗрене ҫунтарать. Эх, кулине, кулине, э, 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 ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, кулине, кулине, о, ан ҫунтар ман чӗрене. Кулине, кулине, сарӑ ҫӳҫлӗ пукане. Кулине, кулине, о, сарӑ ҫӳҫлӗ пукане. Ӑшшӑн пӑхса йӑл кулать, хӗвел евӗр туйӑнать. Эх, кулине, кулине, э, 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 ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, кулине, кулине, о, ан ҫунтар ман чӗрене. Кулине, кулине, ҫепӗҫ саслӑ пукане. Кулине, кулине, о, ҫепӗҫ саслӑ пукане. Савӑк юрӑ шӑратать, шӑпчӑк евӗр туйӑнать. Эх, кулине, кулине, э, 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 ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, кулине, кулине, о, ан ҫунтар ман чӗрене. Кулине, кулине, йӑрӑс пӳллӗ пукане. Кулине, кулине, о, йӑрӑс пӳллӗ пукане. Килӗшӳллӗн хускалать, акӑш евӗр туйӑнать. Эх, кулине, кулине, э, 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 ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, кулине, кулине, о, ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, кулине, кулине, э, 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 ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, кулине, кулине, о, ма ҫунтарӑн чӗрене. Хей! О, о. Спасибо. Тавтапуҫ. Пукане пек чипер хӗрсене Михаил Ӑраскал саламларӗ, савӑнтарчӗ. Халӗ вара Андрей Кузнецов васкать. Кӗтсе илсемӗр. Тӑван ҫӗршыв иккӗмӗш анне, Хӑвӑ саппуна та ӳстертӗн юратса. Чун ӑшшине упратӑп эп санне. Ҫӗнӗ хӑватпа тулать мӑнаҫланса. Чӑваш Ен эс ман чӗре юрри. Эп ҫыхӑннӑ санпа пин сӑмахпа. Шанӑҫпа телейлӗ эс пурри. Пурӑнатпӑр ырлӑхпа та сывлӑхпа. Тӑван ҫӗршыв эс вут чӗре. эс манӑн кил. Пӗрлештерет пире кун-ҫул ҫитти. Атте-анне ялан парать ырри. Чӑваш Ен, эс ман чӗре юрри. Эп ҫыхӑннӑ санпа пин сӑмахпа. Шанӑҫпа телее вӑл эп пурри. Пурӑнатпӑр ырлӑхпа та сывлӑхпа. Тӑван ҫӗршыв эс манӑҫми йӑла. Пине-террӳпе ҫутатрӑн ман чуна. Ҫӗнӗ туйӑмпа ҫӗклетӗн кӑмӑла. Тӑван анне пекех савап сана. Чӑваш Ен, эс ман чӗре юрри. Эп ҫыхӑннӑ санпа пин сӑмахпа. Шанӑҫпа телее вӑл эп пурри. Пурӑнатпӑр ырлӑхпа та сывлӑхпа. Шанӑҫпа телее вӑл эп пурри. Пурӑнатпӑр ырлӑхпа та сывлӑхпа. Мухтавлӑ чӑваш хӗрӗсемпе ывӑлӗсемпе савӑнатпӑр эпир, чӑннипех те мухтанатпӑр. Ҫавӑнпа малалла та савӑнса, пӗрне-пӗри пулӑшса пурӑнмалла пултӑрччӗ. Халӗ вара черетлӗ юрӑҫ сцена ҫине тухма васкать. Кӗтсе илсемӗр, йышӑнсамӑр Хурӑнташ ушкӑн солисчӗ Денис Антипов аллисене вара. Пӗр кунӗнче инҫе-инҫе ҫула тухса, Ҫулталӑк эп тӗнче ҫӳрерӗм кастарса. Тинех эп тупрӑм пикене ак тамаша, Савӑннипе пуҫа ҫухатрӑм тупата. Пӑхрӑм та эп кантӑкран, куртӑм сана ӑнсӑртран, хавхаланса эс йӑл-йӑл кулан. Эп туйрӑм хам телее, ҫиҫсе ҫунать ман чӗре, тӗл пулчӗҫ пирӗн куҫсем пӗрле. Эс илӗртетӗн мана, ирӗк парсам чуп тума, тинӗс хӗрне чӗнен хӑвӑнпа. Дай-дай-дай-дай-дай-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дай-дай, ой, дай-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дай-дай-дай-дай-дай-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дай-дай-дай-дай-дай-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Пыратпӑр шур яхтӑпа, мӑнаҫлӑ кӗвӗ ярса, ташлатпӑр халь дискотекӑра. Тинӗс хумне хумхатса, юратӑва вӑйлатса, пикеҫӗм эсӗ ман ытамра. Дай-дай-дай. Дари-дай, дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай, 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 эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, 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 манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Кӑҫалтисен хавасрах. Хоп, хоп. Пӗр кунӗнчен ҫула тухса Тинеке тупрӑм пикине ак тамаша. Ҫулталӑк эп тӗнче ҫӳрерӗм кастарса, Савӑннипе пуҫа ҫухатрӑм тупата. Дай-дай-дай-дай, дай-дай, Эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дай-дай, ой, дай-дай, Манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дай-дай-дай-дай, дай-дай, Эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дай-дай-дай-дай, дай-дай, Манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Моторсем, тӑванӑмсем, тӑвнӑ пуҫ! Спасибо! Давай. Денис Антипов тепӗр хутчен туссем тӑвансем тӑвӑлӑн алӑ ҫупса. Паянхи уява, паянхи чаплӑ конкурса чӑннипех те сумлӑ хӑнасем те килсе ҫитнӗ. Вӗсенчен пӗри вара эпир килӗштерекен паллӑ ҫыравҫӑ Анатолий Кибеч. Айтӑр-ха кӗтсе илер ӑна тӑвӑлӑн алӑ ҫупса, аллисене шеллемесӗр Анатолий Кибеч. Юрламастӑп, ташламастӑп. Ҫамрӑк чух ташланӑ, ҫамрӑк чух юрланӑ. Халь ӗнтӗ сире пӗр сӑвӑ. Мӑшӑр тени мӗн тени? Ҫумра арҫын пур тени. Юратупа пӗрлешсе пӗр ҫӑмхана явӑнни, пӗрне-пӗри итлесе, килӗштерсе пурӑнни. Мӑшӑр тени мӗн тени? Ҫумра хӳтлӗх пур тени. Ӗшенсессӗн тайӑнма юман вырӑнне пулни. Ӑшшӑн тытнӑ ытамра ачашланма май пурри. Мӑшӑр тени мӗн тени? Ҫумра шанчӑк пур тени, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулса ӑрӑва вӑй-хал пани. Тӗрӗс ҫулпала утса хавасланса пурӑнни. Мӑшӑр тени мӗн тени? Ҫумра арӑм пур тени. Шӑкӑр-макӑрӗ пулсан пӗрне-пӗри каҫарни. Ял-йыш япӑх шутласран ҫемье чысне упрани. Мӑшӑр тени мӗн тени, ҫумра ырлӑх пур тени. Ватлӑхра та килленме пурнӑҫа хыт юратни. Ачасене ӳстерсе пӗрле ӗмӗр вӗҫлени. Ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр сире. Халӗ вара сцена ҫине Асамат ушкӑн каччисене йыхравлатпӑр. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Валерий Кузьмин, Леонид Антонов, ыр каҫ пултӑр сире. Уяв ячӗпе ӑнӑҫу ҫирӗп сывлӑх. Хӗрсене Юр ҫӑвать, юр ҫӑвать, юр ҫӑвать, Сан пата ҫитет ҫула хуплать. Эс пӗлсем сарпике эп ҫитеп, Эс мана кӗтнине эп сисеп. Сивӗ хӗл сивӗтеймӗ чуна, Юрату ӑшӑтать каймана. Кунсерен ман туйӑмсем вӗрирех, Сан пата эп ҫитеп пурпӗрех. Сивӗ хӗл сивӗтеймӗ чуна, Юрату ӑшӑтать каймана. Кунсерен ман туйӑмсем пӗрирех, Сан пата эп ҫитеп пурпӗрех. Сивӗ хӗл сире нихӑҫан та ан сивӗттӗр. ҫӑвать, юр ҫӑвать. Сан вара ҫитес ҫула хуплать. Эс пулсан та манран инҫетре, юратма хӗл чараймӗ пире. Сивӗ хӗл сивӗтеймӗ чуна, юрату ӑшӑтать каймана. Кунсерен ман туйӑмсем пӗрирех, сан вара эп ҫиеп пурпӗрех. Сивӗ хӗл сивӗтеймӗ чуна, юрату ӑшӑтать каймана. Кунсерен ман туйӑмсем пӗрирех, сан вара эп ҫиеп пурпӗрех. Сивӗ хӗл, сивӗтеймӗ чуна. Ман туйӑмсем халь тата вӗрирех. Санпа та эп ҫитӗп пурпӗрех. Аллисем ҫӳлерех туссем. Пирӗнпе пӗрле юрлатпӑр. Сивӗ хӗл сивӗтеймӗ чуна. Юрату ӑшӑтать халь мана. Эсир. Hey! Сивӗ хӗл сивӗтеймӗ чуна, юрату ӑшӑтать халь мана. Кунсерен ман туйӑмсем пӗрирех, сан вара эп ҫиеп пурпӗрех. Сивӗ хӗл сивӗтеймӗ чуна, юрату ӑшӑтать халь мана. Кунсерен ман туйӑмсем пӗрирех, сан вара эп ҫиеп пурпӗрех. Спасибо! Асамат ушкӑн каччисем пулчӗҫ сирӗн умӑрта. Халӗ вара Михаил Раскала тепӗр хутчен сцена ҫине чӗнсе Хамӑр ялта чӑвашра ӳссе ҫитрӗм яш пулса. Хӗресем эх тамаша, куҫ хӗсеҫҫӗ йӑл кулса. Хей! Хей, туба, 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 да. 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 Савастерем Катрине, Питям зандам Катрине, Эскахал щухаломран, Тезе тарче волманран. Хей, туба, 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 да. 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 Савастерем курине, пиццанарым урине, Ажа-жа пужамран, Шишем шишне кужамран. Хей! Хей, туба, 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 да. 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 Савастерем сарине, чендем улах варине, Эс мухтанчы хапшумран, тезе поранче манран. Хей, туба, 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 да. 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 Каччасем сире совет, Юхем херсен пер ответ. Пул ӗҫчен пул маттур, пул терпейле пул сатур. Хей! Хей, туба, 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 да. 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 Ӑраскал. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, атьӑр тепӗр хутчен тӑвӑлла алӑ ҫупатпӑр. Чӑннипех те паян ҫӑмӑл мар тупӑшу. Пикесем пурте илемлӗ, илӗртӳллӗ, маттур тата пултаруллӑ. Ҫавӑнпа та жюрисем канашланаҫҫӗ, вӗсем сӳтсе яваҫҫӗ, кама пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, кама диплом, грамота парса чысламалла. Юлташсем, пире паянхи ҫак уява чӑннипех те уяв пек илемлӗ тума пулӑшакан юлташсем пур. Ҫавӑнпа та атьӑр-ха вӗсене тав сӑмахӗсем калатпӑр. Букет Чуваши уҫӑ акционерлӑ обществин ертӳҫине Олег Вадимович Мешкова пысӑк тав ал ҫупсах саламлар-ха. Ҫавӑн пекех стройматериал комбиначӗн ертӳҫине Павел Николаевич Вязова тав тӑватпӑр. Шупашкар элеваторӗ ертӳҫине Алексей Пантелеймонович Ласточкина. Ҫурт-йӗр тӑвакан тус фирмӑн ертӳҫине Николай Федорович Угаслова. Техника енӗпе пулӑшу паракан Гигабайт компанин ертӳҫине Сергей Юрьевич Иванова тата ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин патшалӑх унитарлӑ предприятийӗ Чӑваш Республикин сывлӑха сыхлас тата социаллӑ аталану министерствин ӗҫченне Валерий Николаевич Филимонова пысӑк тав. Ҫавӑн пекех пире информаци пулӑшӑвӗ параканӗсене те эпир тӑвӑллӑ алӑ ҫупса тав тӑватпӑр. Хамӑр ӑшӑ кӑмӑлӑра сире парнелетпӗр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ тата унӑн ертӳҫи Александр Николаевич Магарин тав сӑмахӗсем сире. Ҫавӑн пекех ЮТВ телеканал Юрий Аркадьевич Гурьянов яланхи пекех пире пулӑшса пырать. Хыпар издательство ҫурчӗ тата Советская Чувашия хаҫат тав сире пирӗнпе пӗрле яланах пулнишӗн. Яланхи пекех пире информаци пулӑшу парса пыраканӗсем вӗсем ГДРК Чувашия сире те алӑ ҫупса тав тӑватпӑр. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, пирӗнпе пӗрле паянхи уявра пирӗн ҫывӑх тус юлташ, чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Тургай сире сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Чӑваш пикисене саламласа, вӗсене ӑнӑҫу сунса ӑшӑ сӑмахсем калама сире микрофон умне йыхравлатпӑр. Тӑвӑллӑ алӑ ҫупса. Мӗн чухлӗ хӗрарӑм, хӗрарӑм, хӗрарӑм. Малтан эп хӑрарӑм, хӑрарӑм, хӑрарӑм. Кӑштах эп аптрарӑм, аптрарӑм, аптрарӑм. Унтан эп суйларӑм, суйларӑм, суйларӑм. Мӗн чухлӗ хӗрарӑм, хӗрарӑм, хӗрарӑм. Пӗрне кӑна турӑм, эп турӑм, хамарӑм. Пӗлместӗп сире, мӗнле пуль паянхи уяв? Пӗлместӗп мар-ха, пӗлетӗп, куҫӑрсенчен курсах пӗлетӗп. Тӗлӗнмелле илемлӗ уяв, тӗлӗнмелле ӑшӑ. Вӑхӑт иртни те сисӗнмест тарсипе илсессӗн. Нумай ларатпӑр вӗт, нумай ларатпӑр. Каяс килмест. Мӗншӗн тесессӗн чӑннипех те пире паян тӑван халӑха юратни пӗрлештерет. Пире илем пӗрлештерет. Илем кӑна мар, чӑваш илемӗ пӗрлештерет. Мӗнле илемлӗ пирӗн пикесем? Пӗринчен тепри илемлӗ вӗт. Илемлӗ кӑна мар, вӗсем ырӑ, вӗсем ӑслӑ. Акӑ вӑл чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗ. Тата пӗлетӗр мана мӗн савӑнтарать паян вот пирӗн культура министрӗ тата Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ вӗҫне ҫитиччен халӑхпа пӗрле лараҫҫӗ. Нумай чухне куратпӑр вӗт. Атьӑр-айтӑр алӑ ҫупатпӑр. Ӗҫӗсем нумай пуль. Таҫта та такам та кӗтет пуль, анчах та вӗсем каймаҫҫӗ. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Эс пул пысӑк пуҫлӑх, пулсан эс кӗтӳҫ, эс пул ҫамрӑк йӗкӗт, пулсан ватӑ ҫын. Ҫакна ҫеҫ ан ман эс, ан ман эс чӑваш. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Ҫакна ӑнлансассӑн, ҫакна ӗненсен, кашни ыр чӑваш ҫакӑнпа килӗшсен, пиртен вӑйлӑ халӑх, пиртен чӗрӗ халӑх, пиртен аслӑ халӑх пулмасть ҫӗр ҫинче. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Чӑваш, ҫӳлти Турӑ упратӑр сана, нихҫан сӳнми ҫутӑ ҫутаттӑр ҫулна. Хӗрсем яланах каччӑсене юратчӑр, каччӑсем вара хӗрсене юратчӑр. Упӑшкисем арӑмӗсене, арӑмӗсем упӑшкисене. Ыттисем вара ӑмсансан ӑмсанччӑр, савччӑрех хӗрсем каччисене. Эй! Чӑваш пикисене саламласа илемлӗ юрам. Ытарайми хитре-ҫке каҫӗ, ҫутӑ уйӑх кӗмӗл сапать. Пӗтӗм ҫӑлтӑр сан ҫине пӑхаҫҫӗ, кашниех пулӗ сана савать. Сав чӗрек, сав чӗрек, сав чӗрек, сан ҫине пӑхса ӑмсан чӗрек. Эс юратӑн вара пӗр мана, иккӗн телейлӗ пулмалла. Сав чӗрек, сав чӗрек, сав чӗрек, сан ҫине пӑхса ӑмсан чӗрек. Эс юратӑн вара пӗр мана, иккӗн телейлӗ пулмалла. Васкаса паян каллех каҫ килчӗ, ҫӑлтӑр пек ҫиҫеҫҫӗ куҫусем. Чуп тусассӑн ҫулӑм хыпса илчӗ, шӗкӗвар пуль санӑн тутусем. Сав чӗрек, сав чӗрек, сав чӗрек, сан ҫине пӑхса ӑмсан чӗрек. Эс юратӑн вара пӗр мана, иккӗн телейлӗ пулмалла. Сав чӗрек, сав чӗрек, сав чӗрек, сан ҫине пӑхса ӑмсан чӗрек. Эс юратӑн вара пӗр мана, иккӗн телейлӗ пулмалла. Телейлӗ пулӑр, пӗр-пӗрне юратӑр. Ыттисем вара ӑмсанас тесен ӑмсанччӑрех. Эхе-хе-хе! Сан ҫине пӑхса тӑранаймарӑм, тепӗр хут тӗл пулӑпӑр тата ыран. Эс мана хитре тесе каларӑн, эс те савни чиперккеҫӗм ман. Сав чӗрек, сав чӗрек, сав чӗрек, сан ҫине пӑхса ӑмсан чӗрек. Эс юратӑн вара пӗр мана, иккӗн телейлӗ пулмалла. Сав чӗрек, сав чӗрек, сав чӗрек, сан ҫине пӑхса ӑмсан чӗрек. Эс юратӑн вара пӗр мана, иккӗн телейлӗ пулмалла. Спасибо! Сав чӗрек, сав чӗрек, сав чӗрек, сан ҫине пӑхса ӑмсан чӗрек. Пурте эсир Сав чӗрек, сав чӗрек, сав чӗрек, сан ҫине пӑхса ӑмсан чӗрек. Эс юратӑн вара пӗр мана, иккӗн телейлӗ пулмалла. Телейлӗ пулӑр, пӗр-пӗрне яланах юратӑр. Эпир вара сире юратса юрлатпӑр. Тавтапуҫ! Леонид Антонов. Чӑннипех те ҫав тери йывӑр лару-тӑру. Чӑваш пикине суйласа илме ҫав тери йывӑр пулмалла. Эпир вара кӗтетпӗр-ха, шанатпӑр-ха чӑваш пики кам пуласса пурпӗрех пӗлетпӗр. Унччен маларах вара тепӗр илемлӗ юрӑ итлер-ха. Михаил Ӑраскал васкать хӑйӗн ҫепӗҫ сассипе тыткӑнламашкӑн кӗтсе илсемӗр. Ахаль валли Ҫӗнӗ ҫул юрри. Хей! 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 Пурте пӗрле! Ҫӗнӗ ҫул! Ҫӗнӗ ҫул! Хей! Пирӗн елка питӗ капӑр, симӗс-симӗс йӗпписем. Халӗ пурте савӑнатпӑр, савса кулса тӑвансем. Пирӗн елка пуян мар, апат. Апат-ҫимӗҫ нумай мар савӑнса кӑна тӑратпӑр. Ҫӗнӗ пурнӑҫа саватпӑр. Пирӗн елка пуян мар, апат-ҫимӗҫ нумай мар савӑнса кӑна тӑратпӑр. Ҫӗнӗ пурнӑҫа саватпӑр. Ҫӗнӗ пурнӑҫ, ҫӗнӗ пурнӑҫ, сана кӗтсе ывӑнтӑм. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пулать-ши, пирӗн пурлӑх курӑнать-ши? Пирӗн елка пуян мар, апат-ҫимӗҫ нумай мар савӑнса кӑна тӑратпӑр. Ҫӗнӗ пурнӑҫа саватпӑр. Пирӗн елка пуян мар, апат-ҫимӗҫ нумай мар савӑнса кӑна тӑратпӑр. Ҫӗнӗ пурнӑҫа саватпӑр. Ҫӗнӗ ҫул! Ҫӗнӗ ҫул! Ҫӗнӗ ҫул! Хей! Тӑвансем сире кӗтетпӗр, пӗрле уява чӗнетпӗр. Ырлӑх та телей сире, пурте савӑнар пӗрле. Пирӗн елка пуян мар, апат-ҫимӗҫ нумай мар савӑнса кӑна тӑратпӑр. Ҫӗнӗ пурнӑҫа саватпӑр. Пирӗн елка пуян мар, апат-ҫимӗҫ нумай мар савӑнса кӑна тӑратпӑр. Ҫӗнӗ пурнӑҫа саватпӑр. Спасибо, Талович. Михаил Раскал. Хаклӑ куракансем, паянхи уяв Чӑваш пики конкурс вӗҫленсе пырать. Ҫакна палӑртса хӑварас килет. Кирек мӗнле пулсан та тӗнче малашлӑхӗ малашлӑх пуррипе кӑна аталанать. Малашлӑх вара пирӗн ачасенче малашлӑх нумай тӗллевлӗ. Малтанах тӑван ҫӗршыва, аттепе аннене ҫӑкӑр-тӑвара хисеплесе пурӑннине тӗпе хунипе палӑрса тӑрать. Хамӑрӑн йӑх тымара упрама кирли ҫинчен яланах йыхравлать. Ҫак конкурс регионсем хушшинчи культура ҫыхӑнӑвне, тӑван чӗлхене ҫирӗплетес ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑннине тепӗр хут палӑртрӗ. Эпир куртӑмӑр, ламран лама пыракан, сыпӑкран сыпӑка килекен ӑшпиллӗх, чыслӑх, ирӗклӗх, таса чунлӑх, ыркӑмӑллӑх пирӗн ҫамрӑксенче пурах. Ҫапла пӗринчен тепри илемлӗ, ӑслӑ, пултаруллӑ, хӳхӗм чӑваш пикесем. Аса илер-ха паян ҫак сцена ҫине тухнӑ ҫамрӑк пикесене. Вӗсене ӑшшӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер. Елчӗк район пики Диана Соснова. Йӗпреҫ район пики Анжела Анисимова. Тутарстан Республикин пики Карина Григорьева. Шупашкар район пики Анна Кириллова. Куславкка районӗн пики Елизавета Сергеева. Канаш хулинчен килнӗ Ольга Зайцева. Тӑвай районӗн пики Анастасия Гурьева. Патӑрьел районӗн пики Мария Самделова. Вӑрнар районӗн чипер хӗрачи Олеся Никитина. Комсомольски районӗнчен Диана Карпова. Ҫӗрпӳрен Марина Арсентьева. Элӗк районӗн пики Инесса Шашкина. Красноармейски тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Анна Васильева. Сӗнтӗрвӑрри районӗн пики Ксения Федотова. Муркаш районӗн чиперукӗ Виктория Тихонова. Етӗрне пики Анастасия Матвеева. Чӗмпӗр облаҫӗн пики Наталья Портнова. Хӗрлӗ Чутай районӗнчен килнӗ илемлӗ пике Ирина Романова. Раҫҫей Федерацийӗн регионсем хушшинче иртекен Чӑваш пики конкурса пӗтӗмлетме жюри председательне Станислав Николаевич Андреева сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Чӑваш наци конгресӗн президентне, Чӑваш патшалӑх канашӗн депутатне Николай Федорович Угаслова, Чӑваш Республикин культура, национальноҫ тата архив ӗҫӗсен министр ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫласа пыракан Константин Геннадьевич Яковлева хӑпарма ыйтатпӑр. Оргкомитет председательне Клементьев Валерий Леонидовича йыхравлатпӑр. Тата ҫавӑн пекех чӑваш халӑх поэтне Валерий Тургая сцена ҫине чӗнетпӗр. Станислав Андреевич, тархасшӑн сире сӑмах. Ырӑ каҫ. Хитре те илемлӗ хӳхӗм чӑваш пикисем, ыр каҫ пултӑр пурне те. Ҫак залта чӑтӑмлӑ жюри балсене шутласа кӑларасса пӗтерсе, пӗтӗмлетсе вӗҫличчен кӗтсе ларнишӗн мӗн каламалла? Жюрине ҫӑмӑл пулмарӗ паян. Мӗншӗн тесессӗн паян тӗлӗнмелле Чӑваш Республикинчен, юнашар регионсенчен илемлӗ, маттур, пултаруллӑ хӗрсем хӑйсем хушшинче ӑмӑртрӗҫ. Тӗрӗссипе каласассӑн, пӗри тепринчен чиперрех, пӗри тепринчен лайӑхрах, пӗри тепринчен ӑслӑрах. Анчах та жюри пӗр саслӑ, пӗр кӑмӑллӑ пулса хӑйӗн ӗҫне вӗҫлерӗ. Паян эпир палӑртрӑмӑр, паянхи конкурсра ҫӗнтерӳҫӗсене вӗсене эпир каярахпа саламлӑпӑр, калас килет. Мухтава тивӗҫлӗ пурте шутлатпӑр ҫак конкурса хутшӑнни нумайӑшӗн, сирӗншӗн пуриншӗн те асра ӗмӗрлӗх тӑрса юлӗ пуль тесе. Малалла паян эсир пурте ҫӗнтерӳҫӗсем. Сире татах ырлӑх-сывлӑх, телей, яланах ҫам пек илемлӗ, кӑмӑллӑ, вашават, чӑн-чӑн чӑваш пики пулма пӗтӗм жюри членӗсенчен сӗнме ирӗк парӑр. Юлташсем тӑвӑллӑ алӑ ҫупса пикесене хавхалантаратпӑр чӑннипех те. Кӗтнӗ самантсем ҫывхарса пыраҫҫӗ. Пикесен чӗрисем хытӑрах та хытӑрах тапни сисӗнет, вӗсем пӑлханаҫҫӗ. Хутшӑннӑшӑн тав сӑмахӗсем каласа Чӑваш наци конгресӗн дипломне эпир тӑвӑлла алӑ ҫупса парнелетпӗр Романова Ирина Витальевна. Паянхи конкурсра хутшӑнакансене тав тӑватпӑр. Ҫавӑн пекех дипломпа чыслатпӑр Арсентьева Марина Николаевнӑна. Хӗрсене пулӑшакансем конкурс вӗҫленсен эсир хӑвӑр парнесене пикесене пама пултаратӑр. Ҫавӑн пек дипломпа Ксения Николаевна Федотовӑна чыслатпӑр. чыслатпӑр. Самделова Мария Петровнана. Чунтан саламлатпӑр тата чыслатпӑр Сергеева Елизавета Олеговнана. Ҫавӑн пекех дипломпа Васильева Анна Юрьевнана. Хисеп хучӗ илме тивӗҫрӗ Шашкина Инесса Николаевна. Чӑваш наци конгресӗн сумлӑ дипломӗ Соснова Диана Николаевнӑна эсир алӑ ҫупсан. Ҫавӑн пекех диплом хучӗпе чыслатпӑр Анисимова Анжела Сергеевнӑна. Икӗпин те вунпиллӗкмӗш ҫулхи Чӑваш пики конкурсра хутшӑннӑ пикесене пурне те эпир чыслатпӑр. Ҫавӑн пекех паянхи конкурса хутшӑннӑ Григорьева Карина Алексеевна Чӑваш наци конгресӗнчен диплом. Ҫавӑн пекех сумлӑ диплом лекет Кириллова Анна Андреевнӑна. Тӑвӑллӑ алӑ ҫупатпӑр, хавхалантаратпӑр вӗсене. Ҫавӑн пекех жюри пӗр кӑмӑллӑ пулса Куракансем кӑмӑллакан пике Никитина Олеся Тархасшӑн, Вӑрнар районӗ. Эпӗ вара хам енчен Парнелетӗп кӗнекесен пуххине Ҫеҫпӗл Мишши фончӗ юлашки вӑхӑтра кӑларнӑ кӗнекесем, ҫав шутра ҫак тӗлӗнмелле кӗнеке. Кунта Нарспи тӳрех ҫичӗ чӗлхепе чӑвашла, вырӑсла, тутарла, пушкӑртла, украинла, венгрла тата темле пӑлхарла. Тархасшӑн. Тархасшӑн. Паллах ӗнтӗ кунта парнесем питӗ чаплӑ кӑҫал. Планшет. Ҫавӑн пекех жюри пӗр сасӑллӑ пулса ҫепӗҫ пике Карпова Диана. Парнесем каларӑмӑн те, планшет усӑ курмалла пултӑр кашни кун. Чӑваш алфавичӗ шрифчӗ те пур унта пӗтӗмпех. Нарспине Нарспи. Нарспине Нарспи. Хӳхӗм пике Ольга Зайцева. Парнесем илме кӑмӑл тӑвӑр. Планшет. Пикесем пурте маттур пултаруллӑ. Чысли вара Анастасия Матвеева. Она вара кам Николай Григорьевич. Диплом мне Николай Григорьевич. Диплом мне это Юлташсем, кам-ши вӑл? Чи мала тухаканнисенчен пӗри вице-чӑваш пики 2015. Вице-чӑваш пики Анастасия Гурьева. Вице-чӑваш пики Анастасия Гурьева. Сумлӑ парнесемпе пӗрле сире Чӑваш наци конгресӗнчен Тухья Анастасия Гурьева. Саламлатпӑр, Анастасия. Грамоты Маттур! Халӗ вара чи кӗтнӗ самант. Кам-ши вӑл ҫӗнтерӳҫӗ? Паянхи конкурсра Чӑваш пики 2015 Виктория Тихонова! 2015 ҫулхи чӑваш пики Виктория! Чӑваш пикине Виктория! Сире питӗ пысӑк парне! Крыма кайса канма тархасшӑн. Пирӗн спонсор, сирӗн спонсор. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ куракансем, хаклӑ чӑваш пикисем. Чӑнах паян питӗ пысӑк праздник. Ку ҫул ытти ҫулсем пек те мар, пурте пӗр пек, пӗр уровеньпе выступать турӗҫ. Питӗ савӑнӑҫлӑ, хаслӑ. Пурне те тавтапуҫ сӑмах каласшӑн сире. Ҫакӑнта сцена ҫине тухса районти сценӑсем ҫинче хӑвӑр хӑвӑр пултарулӑхне кӑтартнӑшӑн. Пирӗн Раҫҫей Федераци нумаях пулмарӗ ҫӗнӗ республика хутӗнче Раҫҫей Федераци хушшине. Ҫавӑнпа та эпир ҫак республикӑпа, Крым Республикипе юлташлӑ пуласшӑн, малалла та пӗр-пӗринпе ҫыхӑнусем тытасшӑн. Ҫавӑнпа та унтан пирӗн пата ҫитрӗ путевка Чӑваш пики валли июнь уйӑхӗнче тулӑ путевка Крыма канмашкӑн каймашкӑн. Пирӗн чӑваш пикине парнелетпӗр. Призне илекенӗ тата парнелекенӗ Вязов Павел Николаевич. Пурте пӗрле тӑрса сӑнӳкерчӗк тархасшӑн Николай Федорович. Хисеплӗ пикесем, хисеплӗ куракансем, чӑнах та пирӗн паян питӗ лайӑх уяв пулчӗ. Пикесем, сире малашне те ырлӑх-сывлӑх, телей тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сума сунатпӑр. А чӑваш халӑхӗ малалла ҫӗнелсе пултӑр, ҫӗнелсе пытӑр. Пирӗн пире пикесем савӑнтарсах тӑччӑр. Тав сире пурсӑра та тепӗр хут пире пысӑк тав паян пуҫтарӑннӑшӑн, ҫак уява пӗрле тунӑшӑн. Тавтапуҫ.